zanqzawr mar-aer huiqnya ardanq baenan nae iqnan keuvni, ngamaf yaerbof dzaw-eu laer noeqtsaev-aer nae uiqle taq-euq yawqyamq navluf arpoeq baw-eu aryamq bipyeuf naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-a. Yawqyamq navluf-eu lafkhoer nawq-euq yaerbof yaerdawq ngamaf-anr tiqjeq maqngeur nar tiqjeq maeqlanq ka naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Aqnymr khawf tiq yamq ngamaf nawq-euq maeqshi nawq naeq-aer ardanq bae-eu laer ghae-eu ma. Yawshawr saflar ngamaf-anr caerjawr nae sheuqghae naeqlaf. Nymr ngamaf car-awr jaceuq-eu laer ghae-eu heu yamq lafkhoer maqaer, nymr nawr ngamaf yadzaw davlef-eu laer ghae aryamq lafkhoer maqaer, Miqyaer-or, nawq naeq-aer ngamaf jawr-eu aryamq bipyeuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf laer janrnya ma lawr. Lafyaq nawr shirdan-eu baqda, yaqnga maqya shuir-a. Kakhof dzer zar-awr daefnya ma. Yaqmiq zir-eu-aq nawr mae, le-eu maqbaw ni. Nawr yawmuiq-eu ciqpoeq-awr car ma. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Yufnga nawr gaq-eu lafkhoer, taqgaq jeq byov jir-awr, zanqler par mr-eu daefzir za-eu ma. Guiqlanq yawdzanq nya gar, le-eu maqbaw ni. Nawr yawmuiq-anr ciqpoeq-awr car ma. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. Mqtav nawr shaq-awr jaceuq mae. Nawr muiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taeqdzaq ceuqdzae zaqgeu-awr, nawr tsawrmyanr gordeuv deuv mae. Mqtav nawr shaq-awr jaceuq mae. Nawr muiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taeqdzaq ceuqdzae zaqgeu-awr, nawr tsawrmyanr gordeuv deuv mae. Mqtav nawr shaq-awr jaceuq mae. Nawr muiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taeqdzaq ceuqdzae zaqgeu-awr, nawr tsawrmyanr gordeuv deuv mae. Nawr tsawrmyanr Yeqsur, nawr jaceuq shaq mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu mae. tsawrmyanr-aq Yawr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr geur mae. Nawq tsawrmyanr-aq Yawr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr geur mae. Nawq tsawrmyanr-aq Yawr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr geur mae. Nawq tsawrmyanr-aq Yawr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr geur mae. Nawq tsawrmyanr-aq Yawr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr geur mae. Nawq-eu tsawrmyanr geur-awr, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq-eu tsaq mae. Yeqsur-or, nawq-eu tsawrmyanr tiq myanr taef-aer ngamaf-anr shir-eu jeq-anr nae bi ghofdaef lar nya. Iqbax-anr nae kakhof nya. Nar-eu gawr-eu jeq-anr bi ghaqler nya taef-aer maqngeurni, ngamaf-euq daefzir daqga-eu jeq-anr nae khawf Miqyaer-or, nawr kakhof naeq nya. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr tiq myanr taef-aer jav-eu mae. Nawq-euq lafkhoer ngamaf tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Nawq-euq lafkhoer ngamaf zifnya lar-euq ma. Nawq-euq lafkhoer ngamaf noeqtmq-eu jeq javlar-euq ma. Guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Guiqlanq yawdzanr heu, iqnan ngamaf-euq daefzir-euq lafkhoer javluf-awr, ngamaf-euq noeqtmq duq, ngamaf-euq nuikhanr shir duq, Miqyaer-or, nawr tiq ghaq taef, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr tiq myanr taef-aer ngamaf nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr ghoe ma, nawq-anr jan ma. Or Miqyaer-or, haeqnymr tiq yamq ngamaf yadzaw davlef-eu laer ghae aryamq heu khawf ni-a, nawq-euq yaerbof yaerdawq ngamaf-anr maeqlanq ka naeq-eu, nawr nuima tsaq-eu jeq ngamaf-anr panmaeq naeq-eu aryamq bipyeuf naeqlaf. Nawr aqlaf-anr anaeq ma. Miqyaer-or, Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taef-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawqha navluf nuikhanr nya mae. Aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, heugar nae nar, saqlaq lof-aer gaq lar dav-awr nae aqduimaf-anr yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae maeqlar mae de, arlawq. Lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu ma-awr. Uqshawq paw laq caer-awq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aryamq par za-awr nae, aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer za mawr dzoerle-euq yawqjawr navluf, yawshuif shuif laer khof, yawshuif baelar-eu lof-aer lawr, aqduimaf tiqkhof za mawr dzoerle-a mae-a lawr. Nar laqkhaq zawr caer nya. Yawqjawr navluf aerluf lof-aer lawr, aqduimaf heugar oe-euq nar, dzawgeuf le-euq navmaqtser tiq ghaq tirghaq janoeq jadmr mr-eu le-euq lawr, janoeq jadmr mr-awr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu laftaf-anr nae aqduimaf dzawr davlef-eu jeq pyeuf kar-eu laer heulof-aer kurcawq ma de. Aqnymr pov dzaw-eu nar haeq-eu duq ma de lawr, ngaq nae dzaw-eu nar haeq-eu duq ma de. Yaerbof dzaw dmq lawr, yaerbof yaerdawq dzaw dmq heu hmq bae lawr. Heu dmq bae aqduimaf dzaw-awr nae nar iqnan dzaw-eu jeq nar, บทที่ 11 lawr. Sanqbof myavpyawq 66, aerkhawf ni myaqmyaq nar ngar heugar paw-eu paw-ir bae-euq yur-anr jir taq ma lawr. Teumirnae heugar tiqkawv lof hawdav lef ma. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu laftaf-anr nae lawr, aqduimaf hawlar sher gar sanqbof maqle anr-euq siq khoer lawr. ปี 1 tsuif nuikhof-anr oe-euq deuq aqlaf tiqpov cawqdir naeqlaf sher. Or yawmyaq nga lawr, ปี 1 deuq yawmyaq. Aqkeq cawqka naeqlaf lawr. ปี 2 lawr, ปี 2. Haer nuirlaeq-euq paq nga-iq. Nar ปี 2 ปี 3 deuq ghae byov jir-aq nar. Teulof nuirpar-iq laf tsuif nuikhof-aq. Aqmyan myan aqpi saf-anr deuq jeq nan ni ya de. Awr, jeq lawr, tsawrkhof khawf-ar aqmir laer maqaer mawf-eu lafdaf lawr. Tsawrkhof khawf-ar aqmir mawr shawr nya laer ghanrcae nuir-eu jeq geuf nga lawr. Tawq mar-iq hawsher mar-iq, aqnymr pov hawkhof ghae sher, ปี 1 deuq ma, ปี 2 ปี 3 deuq aqduimaf oe baebae ngae-euq nawq-eu cawq, nawq naeq-aer tiqkawv lof oe-euq khoer jawrkuf nga lor laer. Jawrkuf-awr nae-euq jawrbyan nga lor laer lawr. Jawr nga lor. Jawr nga siq lawr. Teunar nymr pov aqpi 1 deuq narhaq ma nar, nawr yaerbof dzaw le-euq aqjeq laer noeqtmq taq le laer-euq, aqjeq laer noeqtmq-anr oe le laer, aqsur ghaqkhaer mir oe le laer-euq. Miqyaer-eu dawq dzawgeuf le-eu laer oe-euq, aqjeq mirnae za dzaw nga laer-euq, aqduimaf-anr bae jeqhuq maqghov shaw-euq nar lawr. Ghawqmya ghaq nuinoeq haiq lof-anr nga lawr, nuinoeq jov-anr nga laer-eu taf nar, ngar yaerdawq dzaw-awr nae lawr, yaerbof siqnya lar-euq nar saqlaq geufnya-eu beu laer lawr. Nar aerkhawf ni ngar aermawf-eu jeq-aq, yaerdawq yaerbof dzaw-eu teu-aq, aqduimaf Kalizaq deuq dzaw paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-a lawr. Dzaw-eu yawqghaq navluf saqlaq geuf-eu saqlaq ma geuf-eu laer taef maqnga. Aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar, aqduimaf yawqghaq navluf za dzaw-eu jeq pyeuf-eu mirnae lawr, za dzaw-eu jeq pyeuf-eu mirnae. Teumirnae aqduimaf nuima heu aqjox taq-awr nae dzaw le laer, aqduimaf yawqhar yawqha maqghov shaw-euq nar, tiqdeuq navnav nar noeqtmq taq-awr nae, ความคาดหวัง aer nga lawr, tiqghaq tirghaq noeqtmq jeq maqdur ler-eu mirnae, dzaw le-euq taf nar, aqduimaf nae noeqtmq lof-aer maqpyeuf ler ngae, aqduimaf ผิดหวัง nae-euq, aqduimaf nae-euq ardanq baebae ngae noeqtmq taq-eu jeq khoer lof-aer maqdur ler-eu mirnae, yawqjeq yawq laer parlar nya-eu nga. Aerkhawf lawr, iqnan aqduimaf Miqyaer gar mrzaq deuq mrluf-awr nae dzawlanq-awr nae dzawsiq mawf-eu laftav nar khawf yawmuiq. Nar nawr ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer dzaeq par dzaw mawf le laer nar khawf, iqnan haeq gar lawr aqduimaf yaerdawq nymr bae-euq ABS 3 jav, ABS 6 jav laer jav-eu lof-aer lawr, tiqtiv sar tiqtiv dzaw dzawr le-euq taf nar, Miqyaer gar mr-eu artiv-anr khawf lekeuv-awr nae Miqyaer gar mrnya mae laer lawr, saqlaq saqlaq ma geuf nya mae. Nar khoer taef-aer maqngeur, saqlaq saqlaq ma geuf-eu taef-aer maqngeur, aqduimaf Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf yaerdawq yaerbof-anr zaqsiq nya nga. Iqnan aqjeq mirnae Kalizaq armur maqhuiq maqmanr lar-eu nga laer aer-eu taf nar, yaerdawq yaerbof-anr maqsiq nya ni lawr, yaerdawq yaerbof-anr maqsiq nya ni, saqlaq maeq gar taef narhaq narhaq jawr-eu mirnae, aqduimaf Kalizaq armur maqhuiq maqmanr lar nya-eu teumirnae nga lawr. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Heumyan ni ngaeqbyan laf-eu lafkhoer tiqdeuq navnav, heughaq aqsurghaq le laer khawf noeqnoeq jawr-eu paq-ir lawr. Ngaq-anr maqsiq nya aqsurghaq jawr-ir siq, aqlaf tiqpov cawqdir naeq-aq sher. Or yawmyaq jawr nga siq. Ngaq garkawv ja nar naqliq siq laf ja nya-ir nga lawr. Ok, ngaq tsawrmyanr nar arjeq lawr, yawqghaq navluf siqnya-eu nar saqlaq gaq laer siqnya-a lawr. Aerkhawf ni ngaqma baw ngae myanrnaeq-euq nar sarhuiq laer myanrnaeq-a lawr. Arjeuq arca nar lafbui guq, lafbui guq aer nar, ngar khawf lafbui guq ma aer nar, lafbui guq nga laer yawqghaq navluf tiqguq taef maqngeur nga. Aqjeq mirnae laer nar tsuif maqtaf ler-euq mirnae lawr. Ngapyaq tsuif nar haeq laer gui le lawr. Tanqpanq-anr nae nar sarmuiq laer-euq aqpiq sarmuiq nar ngapyaq-euq aqpiq, irjeq lawr. Ngapyaq aqpiq sarmuiq nar pu sanqsanq maer maer dzer, ngaqda nar dzer pyanq laer-a lawr. Ngaqda shirzeur-euq mir aer nya de nymr pov lawr-ir. Nar, ngaq-anr keuvle ngae, ngaq-anr keuvle ngae-euq ngaqda-euq tsawrmyanr ngaqda-euq pawnae maqmyanr naeqlaf lawr. Aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar par za ja mae nar, ngapyaq nar zaqmiq aqbur taef mirnae lawr. Ngaqma zaqmiq aqbur taef baw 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 nae-euq zaqmiq aqbur taef laer narhaq maqtsaq nga lawr. Nyiq ghaq tiq ghaq zaqyo li baw nga aerkhawf shir-euq nga. Shir-awr nae-euq aqbur taef baw-awr nae, ghoeq ghaq tiq ghaq ngaq-anr keuvle ngae lawr, aqli jawrle-euq mirnae nuisar za mir-a laer sarle-eu pawdzer nae sarhuiq laer myanrnaeq laf nga lawr. Sarhuiq laer myanrnaeq laf nga. Teumirnae nymr pov ngaq-euq Facebook tsawrmyanr myanr par taq-iq de lawr. Khoerngae nar taq-iq tsawrmyanr nae geuf taq-euq pisher laer geuf taq nymr pov nar, arjeq ardov sarhuiq laer beqpar taq-iq lawr. Teumir taqzanq ler de lawr, Facebook armyanr par-euq nar lawr. Teumirnae ngaq tsawrmyanr nar sarhuiq lawr, ngaq-euq pu nar aqgar javle laer aernar, aqgar maeqnaq koq dawqpae aqbawr lawqgawv khaq laer kur gar lawr. Khoergar daefle-euq maqngeur. Maqhir taef-anr bae daefle-awr nae-euq smrkhof byan nar teugar pawrle-awr nae teugar huiqlar-awr nae sanqbof teugar dzaw ma lawr. Sanqbof teugar dzaw-awr nae, maeqnaq koq-anr bae taq-iq sanqbof khof dar dzaw jir-eu taf nar, yawshaq shaq-eu baqdanae lawr, garhu 30 khof-eu jeqhu paw lawr. Yawshaq shaq-eu baqdanae sanqbof maqdzaw nya-eu mirnae danrtav jawr-awr nae, 18 khof khawf-ar ngae, maqhir taef-anr bae le-awr nae-euq aqkaq pawdzer nae Jarlif dzaw ler lawr. 18 khof khawf-anr ngae, maqhir taef-anr bae, maqhir taef-anr daefle-euq mirnae, maqhir taef-anr par of khof ler-awr nae, heugar Jarlif dzaw-awr nae smr khof dzaw jir-euq taf nar, oeq khof tiq khof, arjeq gar mr dzaw dzaw ngae khof lawr, taiq sanqbof danqbae-anr par dzaw ma nar, kawsawq nan dzaw-awr nae, kawsawq nan smr khof ghae nar dzaw jir-awr nae-euq, arjeq Jarlif par dzaw-ir ma nar, taiq sanqbof nae, taiq sanqbof nae heugar ja keuv laf-euq taf nar, Miqyaer nae-euq sheuqghae-euq arduq artiv lafkhoer lawr, Miqyaer nae sheuqghae-euq arduq artiv lafkhoer dawqtawvluf Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-euq mae laer, yawqjawr navluf Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq le. Aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar, yawshaq shaq-eu laer aer taf nar lawr, shaq-eu mirnae garhu beu shaq-eu aernar shaq-eu ngeur-eu yawqjeq-awq laer maqpar jav mae lawr. Aqnymr-aq shaq-eu aerkhawf ni garhu-euq shaq-eu gar mqdaeq caev nya lawr. Aqnymr pov aqjeq shaq nya aer-awq ni lorkeu maqjawr-eu maqjawr-eu maqjawr-a lawr. Aqjeq shaq nya aer-awq naqgaq maqbaf luf tiq ghaq maqjawr-a. Ngar mae laq? Maqmr nanr-eu laer maqngeur taf nar, aqnymr nar pyur pov khaeq jav ganq-a. Garhu nar, pyur pov aernar ghaqmanr manr-eu tiqjeq nar, ngamaf maeqnan khof nar lawrbawq tseuv jav mir-aer cuiv maqgar laer za aer-a lawr. Aerkhawf ni lawrbawq ni maqpoeq-eu baqdanae, ngar aqjeq mirnae lof ja nga laer aer taf nar, baftawq maqjav mirnae lawr, sanqbof dzaw-euq yawshaq lawr, sanqbof dzaw-euq yawshaq nar teumirnae, 24 khof byanlar gar hawr-eu Jarlif par dzaw pov-ir ma ปี 1 nae lawr, เชียงใหม่ bae-euq มหาลัยพายัพ bae สอบ-anr nae heugar tiq khof dzaw-euq nar, nyiq khof khof กรุงเทพ bae-euq พระคริสตธรรม BAT heugar ya-ir-awr nae-euq dzaw-awr nae BTh lawr ปริญญาตรี ศาสนศาสตร์ heugar dzaw jir-awr nae, heugar dzaw jir-euq taf nar, of lar-awr nae nymr ngaq-euq gar mrduq teugar lawr เชียงแสน bae-euq มูลนิธิพัฒนา khaq-anr bae mr-awr nae nyiq khof smr khof mr-euq taf nar, ปริญญาโท MDiv par dzaw-awr nae dzaw jir-awr nae nymr keuvni-euq teugar mrluf-eu ma lawr. Teumirnae ngaq-euq gar mrduq nar, เชียงแสน bae jawr nae mrluf-eu ma. Nar aqduimaf-euq zaqdeuq ghawqmya ghaq ngaq nae jawrluf-eu mae lawr-iq. Teumirnae nymr zaqcu-awr nae Kalizaq mur keuvni heumyav mur laer tov laer hawluf-eu ma lawr. Nar ngamaf gar mr-eu dawqbae dawqpur nar, สภาคริสตจักรภาคที่ 7 naeq-aer-euq heulof-aer tsoftsaf taq nae mrluf-eu ma lawr. Teumirnae heumyanni jalaf-eu lafkhoer nae iqnan Miqyaer gar dovlar-awr nae, kanr nae dovlar-awr nae Miqyaer gar Jarlif dzaw-awr nae Miqyaer gar mrluf-eu aryamq nar, 20 khof dzaeq-ir nga lawr. Aerkhawf ni ngaq-euq khof nar armyavni armyav nya laer nawmaf tser mr haw lawr de. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Heumyavni jalaf-eu lafkhoer yawnymr nymr laer ja ma lawr. Maqngeur nar ghawqmya mya le-a lawr. Aqnyir deuq-or, aqduimaf yaerdawq yawoer can haw-eu laer aer-eu heugar maqle anr-eu siq khoer, nawr yaerdawq yaerbof-anr aqjox ghovshaw taq le laer jeqhu nar mawf mir-a. เราเข้าใจพระคัมภีร์ว่าอย่างไร Yaerdawq yaerbof-anr aqjox ghovshaw taq le. Nawq nae ghovshaw taq-euq yaerdawq yaerbof teu aqjeq-a nawq gharduq. Aqsur-aq, tiqghaq navnav aerkhof naeq mawf mir-a lor. Nawmaf-anr tiqghaq navnav narhaq lar haw mae laf? Yaerdawq dzaw-eu, Jarlif dzaw-eu laer, Jarlif tiqdmq ngeur mqjav gar aqjeq za dzaw la teu navnav laer-euq. Teulof narhaq lar ngae aqjox aerkhof naeq nmr. Dzaw jir-eu maqbaw, tsaq mya nar lawr. Nar lawr par jav mae siq laq? Nawmaf dawqcar bymr taer nya-eu maqsiq. Yawzaq zaq-awr ngae nae-euq carluf-eu lawr. Jaq-a lar-ir jali, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawrkawr, surgar kawr. Tiqkawv lof shar maqsiq, tiq nyiq smr. Jaq-a lar-ir jali, huiq-eu Miqyaer sanqbof, Miqyaer dawrkawr, Yeqsur garkawv, jaq-a lar-ir jali. Ok, heu nar, garhu paq nae carluf-eu lawr. Jarlif maqngeur nar, yaerdawq yaerbof ghawqmya ghaq narhaq-eu mae. Aqjeq mirnae yaerdawq dzaw-eu teu aqjeq za dzaw saef-a teu navnav-aer lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf-anr jir narhaq-euq ma nar, nawr aqjox laer ghovshaw taq-awr nae yaerdawq yaerbof dzaw-eu laer oe le laer teumir narhaq jeq pyeuf le. Miqyaer-euq garkawv siqnya mawf-eu tov nar Jarlif gui nar ghaq nga nae. Yawqha tiq ghaq taef-aer jawr nar maqsiq dzaqlar jeq nar lawr. Jeq par jav siq. Teu nar maqtser siqnya mawf-eu. Iqnan aqduimaf Iqnan aqduimaf-euq yaerdawq yaerbof laer aernar, yaerdawq yaerbof, iqnan aqduimaf jawrgar keuvlef-euq teu lawr. Aqduimaf jawrgar keuvlef-euq teu garhu ba aerkhof lef-euq taf nar lawr, yaerdawq yaerbof bof baebae-euq sanqbof lawr, ภาษาเดิม nae bof-eu khoer, Heqlaqshav-euq dawq hawr nae Heqbyaer-euq dawq nae bof-eu nga. Heqlaqshav-euq dawq Heqbyaer-euq dawq nae bof-eu mirnae, aqduimaf maqghov shaw nya lawr. Teumirnae aqsur ngar aerkeuv maqlawr, yaerdawq yaerbof dzaw-eu artiv-anr aerkeuv taf nar, marmar dir nawr dzaw-euq taf nar, Jarlif dzaw-eu yawqghaq navluf teu nyiq jeq za dzaw mae. Heqlaqshav-euq dawq hawr nae-euq Heqbyaer-euq sanqbof, Heqlaqshav-euq sanqbof hawr Heqbyaer-euq sanqbof lawr. Heu nar วิชาบังคับ laer aer nga. Aqjeq, Jarlif dzaw-eu lafkhoer aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar, nawr Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq pyeuf-awr nae saqlaq geuf-eu tiq ghaq, iqnan aqduimaf bafluf-eu, iqnan aqduimaf bafluf-eu yaerdawq yaerbof teugar taef-aer baf-awr nae-euq maqgeuf nya nga. Aqjeq mirnae, nawr aqduimaf maeqzaq mirnae lawr, aqduimaf maeqzaq pyeuf-eu mirnae, yaerdawq yaerbof heu aqjox bof-awr nae aqjeq dawqtsuif jav nga laer iqnan aqduimaf-anr bae tsawrganr anr deuq nae lawr, narkaq saqnarsaq deuq nae-euq yurdov taq-euq taef-aer maqloq ni dawqtsuif hawkhof ir-eu gharduq, Kalizaq armur danq baebae lar ngae, Jarlif yawoer sanqbof nae taef-aer boftaq-euq baqdanae lawr maqgui siqnya, lawr maqgui siqnya. Teumirnae นักปฏิรูป aer nga lawr, นักปฏิรูป nae-euq aqduimaf-anr bae keuvle-euq teu haqnavni cae-awr nae-euq caedov taq-euq nga. Lawr garhu, lawr garhu, heugar ja keuv-eu taf nar, ประวัติศาสตร์ za khof-ir nga. Garhu guqdawq hawr nae Kalizaq laer maqpav le ngae, lawr guqdawq hawr Kalizaq laer maqpav le ngae, Jarlif gui-eu aqkawq-aq za-euq khoer aqgeu deuq gui-eu nga laer aer taf nar, guqdawq deuq ngeur maqgui nya nga. Lawr zaqlanr deuq maqgui nya nga. Aqjeq mirnae-aq, zaqlanr deuq maqghov shaw nya-awr nae, dawqtsuif maqghov shaw nya-awr nae dawqtsuif puirbanq gar guv-eu baqdanae maqbi gui-euq nga. Lawr, dawqtsuif puirbanq gar guv-eu mirnae maqbi gui-euq nga. Aerkhawf ni, Martin Luther laer aqduimaf ja keuv mir-a lawr, Martin Luther aqyawf nae-euq ปฏิรูป nae, Jarlif teu-aq yawqghaq navluf gui aqkawq jav mae laer-euq guqdawq deuq naeq-aer-euq teulof-aer-euq ja nga. Aqyawf hawni guqdawq-a de. Lawr Martin Luther aqyawf haw guqdawq-a. Lawr, Jarlif yawqghaq navluf gui aqkawq jav mae. Teumirnae yawqghaq navluf zagui mae laer. Aqjeq mirnae, Jarlif gui-awr nae yaerdawq yaerbof gui-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq zabi jav-eu baqdanae, haeq gar nae danqbae lar-awr nae Jarlif teu yurdov yurdov-aer tiqjeq sair tiqjeq yurdov yurdov-aer-euq pyaeqhaw ghae-euq mae nar. Pyaeqhaw ghae-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf yaerdawq yaerbof dzaw-eu laer aer taf nar, Jarlif-eu pardmq taef-aer dzaw-eu maqngeur. Jarlif lafkhoer aertaq-euq gar tafler-awr nae dawqtsuif aqjeq jeq jav la maqngeur nar, garkawv aqjeq jeq jav nga laer haw-awr nae dzaw-eu laftaf-anr nae aqduimaf za dzaw-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Jarlif tiqdmq taef-aer haw-awr nae Jarlif tiqdmq taef-aer-euq gui-euq maqloq-a. Lawr maqloq-a. Maqloq-eu mirnae aqduimaf iqnan yaerdawq yaerbof dzaw-awr Jarlif dzaw-eu za jav-eu mae laer teulof-aer kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Ok, teumirnae iqnan ngar maeq-eu nar, tsuif nuikhof nar haeq gar dzawdeuv 11-anr bae-euq keuvlar nga lawr. Dzawdeuv 11 heu nar, yaerbof yawoer canhaw-eu lawr, สำรวจพระคัมภีร์เดิม lawr, สำรวจพระคัมภีร์เดิม yaerbof yawoer-anr canhaw-eu laer aer-eu taf nar, aqduimaf danqbae lar-euq Jarlif yawoer, yaerbof yawoer-anr bae aqjeq jeq jov jov aer-awr nae aqjeq jeq ประวัติศาสตร์ aqjeq jov jav nga laer aqduimaf hawlar-eu jeq pyeuf ma lawr. Heugar-euq lafkhoer nae haeq gar hawlar ma. Jaceuq yawhuiq 119 yawnyir 105. Tiq, nyiq, smr. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-euq gharduq tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf mae. Tiqpov siq. Ngaq-euq garma-anr yawshaef pyeuf-eu mae. Teumirnae yaerdawq yaerbof nar aqduimaf-euq daefzir-euq yawshaef aqduimaf-anr bae sheuqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu lawr. Heu lafkhoer nae aqduimaf hawlar kar-eu lawr. Dzawdeuv 11-euq lafkhoer nae deuvma 1 lafkhoer ardanq bae-eu dawq, ardanq bae-eu dawq e lafkhoer aqjeq laer aernaeq laf nga. Yaerbof-aq Miqyaer-euq sanqbof mae. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq sanqbof laer aer-eu nga laer nar, 1 lafkhoer daef-eu jeq bif-euq mae laer taq nga. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12-anr bae tiqkawv lof guilar ma. Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan anr-eu mae. Dawq heu-aq, mirseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif hawr-eu purnmq-anr khawf, tsawvtsov dov-awr birpav nya-euq mae. Tsawrhaq-euq nuima-euq nuinoeq hawr-eu nuikhanr khawf tserpav nya-euq mae. Haeq heu mirnae yaerdawq yaerbof nar daef-eu jeq anr mae laer teu aermawf-eu jeq pyeuf nga lawq. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur-anr bae tserpav birpav-awr nae lawq, bi tsergeuf-eu gharduq, bi tsergeuf-eu gharduq. Teumirnae hawmya ghaq heulof aer-eu nga. Jarlif, yawmuiq yawshawr-euq Jarlif ngeur-eu ma-iq, aqjeq mirnae iqbax mr-eu garkawv bofanr taq-euq nga laer, aqduimaf noeq ngae aqjeq mirnae teulof bofanr taq nga. Jarlif aqmuiq aqshawr-eu Jarlif ngeur-eu ma-iq, aqjeq mirnae iqbax-euq garkawv keuv bofanr taq nga. Nawq-anr teulof narhaq lar ngae nawr aqjox aerkhof naeq nmr. Tserpav nyani-eu gharduq nar lawr. Tiqpav na deuq aer-eu nga. Haeqlawr Jarlif-awr tov bofanr taq-euq. Teumirnae ngar mr-awq maqbanq jeq nga-iq. Teulof aer-eu deuq-anr aqjox aerkhof naeq nmr. Bi narhaq haw ma laq? Maqbi narhaq haw jeq nya garjawr deuq maqaer gar narhaq ngae. Tov narhaq lar nar, nawq-anr teulof narhaq lar-euq nar, aqjox aerkhof naeq nmr. Nawq-euq Kalizaq deuq-anr maqngeur nar, nawq-euq cawq, nawq-euq aqnmr maqyaer deuq-anr. Haeqgar za of khof lar mae. Tserpav birpav-awr, maqmuiq-eu jeq-anr bae bimr caw-eu laer boftaq nga laq? Maqngeur nar bi yanr-eu laer boftaq nga laq? Bi yanr-eu laer bi dzawgeuf-eu laftav lawr, bi dzawgeuf-eu laftav. Yawmuiq jeq-anr bimr caw-eu. Aerkhawf ni aqduimaf tsawrhaqzaq teu myaqmyaq aqjox-a nar, maqmuiq jeq-anr mrcaw-awr nae-euq, yawmuiq jeq-anr yanr pawr-eu. Teumirnae aqjeq mirnae za dzaw nga laer of khof lar-euq nar, heumir za dzaw mae. Dzawsiq-awr nae, ghovsiq ghovshaw-awr nae, bimr caw bi cantae-eu laftav lawr. Teumirnae yaerdawq yaerbof-aq daef-eu jeq anr-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq aqjeq aertaq nga. Miqyaer-euq dawq-aq daef-eu jeq hawr-eu saflar anr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 63. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq kaqmur-aq, mq-euq khoertav nae oe-euq mirtsaqzaq-anr daef-eu jeq bif-eu khoerghaq mae. Dawqdawq sawr nae ngaeq-eu dawq aqnyir deuq. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq lawq. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, mq khoertav nae oe-euq kaqmur-aq daef-eu jeq hawr-eu saflar bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerghaq mae. Khoerghaq aqsurghaq, Yeqsur Kali. Yeqsur Kali aqsurghaq nar, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer jeq aertaq-a. Ardanqbae ngae, dawq khoer-aq, Miqyaer naeq-aer jawr-eu mae. Nar lawr, dawq khoer-aq jeq-aq, Miqyaer mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer anr-eu daef-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur ngar-aq saflar bidaef lar-eu kaqmur ma laer aqyawf aer-euq. Teumirnae khoerghaq mae laer aqduimaf-anr bae aer maeqnaeq laf-eu lawr. Yaerdawq yaerbof aqjeq-a laer nar, smrdawq tiqdawq. Aqjeq nga yirdoq, smrdawq tiqdawq. Miqyaer nae panmaeq naeq-euq mae. Miqyaer nae panmaeq naeq-euq lafkhoer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11, yawhuiq 1 yawnyir 11, 12-anr bae tiqkawv lof-aer guilar ma. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-anr nae za-euq maqngeur, tsawrhaqzaq nae maeqnaeq laf-euq khawf maqngeur-a. Yeqsur Kali nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Dawqdawq nar, Saqlor Pawrluv nae-euq ngaeq-eu dawq, aqyawf maeq-awr aqyawf mrluf sharluf-eu khoer tsawrhaqzaq nae binoeq dov maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nae panmaeq naeqlaf-euq mae laer Saqlor Pawrluv teulof-aer toeqmaeq naeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 2-anr nae 3. Tiq nyiq smr. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawmaf-euq gharduq gar mrni ngaq-anr khaerdar taq-euq mae laer nawmaf yagaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae zaftaq-euq jeq-anr ngaq-anr aqjox-aer panmaeq naeqlaf-awr, bisiq nya naeqlaf-euq garkawv dzeurlaf ngae, ngar nawmaf-anr sanqbof yawnymr nymr-aer bofanr lef-eu lof-aer mae lof-aer ma lawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq lawq, Miqyaer nae panmaeq taq-euq lawq, Miqyaer nae bisiq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq mae laer aer-eu lafkhoer nae, panmaeq-eu aqjeq-anr aer-eu la laer haeqgar dawqtsuif paraer taq-euq mae nar, panmaeq-eu laer aer-eu nar, zaftaq-eu jeq bimawr lar-eu gar aer-eu lawq. Panmaeq-eu zaftaq-eu jeq bimawr lar-eu gar aer-eu. Hawr nae panmaeq-eu aer-eu nyiq dawq tiqdawq aqjeq aermawf-eu nga laer aer taf nar, bimawr le-euq lawq, bimawr le-euq heudeuq nar lawq, heudeuq nar dawqtawvluf jav dzeur taq-euq gar nae bisiq bimawr nae bimawr duq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae lawq. Yaerbof aqjeq-a laer nar, oeq jeq tiqjeq Miqyaer nae binoeq dov-euq mae. Miqyaer nae binoeq dov-euq mae. 2 Tirmorseq yawsmr yawnyir 16. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer tsoeq-euq mae. Maeqnaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq toeqmaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbym-eu uqtaf laer taq nga lawq. Maeqbym-eu jeq pyeuf-eu heu nar, yaerdawq yaerbof de. Nar lawr, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 20-anr nae 21. Mirtsaq maqbae-euq mirnav-aer, Miqyaer aqyawf-anr tserdov tsaq-euq mae. Aerkhawf, arsaq saq-eu aryamq heu-euq lafkhoer, nawmaf-euq gharduq byacaevni bidov le-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-awr, yawshaef khanqsaer bifnaeq-eu mirnae, nawmaf-euq jan-eu jeq hawr-eu noeqtmq-eu jeq Miqyaer-euq lafkhoer anr-eu mae. Nawmaf Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr janluf-eu mae. Teumirnae aqyuif heugar Miqyaer nae binoeq dov-awr nae boftaq-euq mae laer aertaq-euq lafkhoer nae haeq laer bimawr naeqlaf-eu mae. Tiq, aqjeq laer taq nga. Miqyaer nae binoeq dov laer aer-eu-aq, Miqyaer nae safghawr ghawrdav-euq laer aer-eu dawq-anr nae lar-euq mae. Teumirnae heugar การดลใจ laer lawr, Miqyaer nae binoeq dov-euq laer aer-eu teu, binoeq dov-euq aer-eu teu Miqyaer nae safghawr dav-euq gar nae lar-euq, รากศัพท์ aer nga-awr cawqdawq beu lor-e. รากศัพท์ heugar nae lar-euq mae laer aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf nga de. Nar lawr, bi lafkhoer jeq laer bimawr naeqlaf nga. Binoeq dov-euq aqjox-aer yawshawr saflar oe-awr nae mae. Binoeq dov-euq khoer-aq, yawqhar yawqha heulof-aer jawrgar noeqdov lar-euq maqngeur nga. Aerkhawf ni aqjeq nga, yawshawr saflar-anr ghoe-awr naeq-euq binoeq dov lar-euq, panmaeq naeq-eu, panmaeq naeq-eu jeq pyeuf nga. Sarsuq durni jawrgar ngaq-anr heulof lov lar-euq mirnae ngaq-anr heulof lov lar-euq nya laer maqngeur. Ngaq-anr heulof lov lar-euq, aqduimaf par-awr ka ghae ma lawq. Bi lafkhoer jeq laer taq nga. Aqjeq mirnae aqdui yaerbof yawoer siqnya-eu tsaqlar. Dawqdawq-anr larkeuv-euq taf nar, nawmaf gaqhaw maqlor. Tiqdeuq navnav, yaerbof yawoer aqduimaf nae mqpar taf mae laer aer-eu gaqhaw maqlaq? Maqgaq haw-eu, maqgaq haw-eu nar iqnan za gaq haw taef-a lawq. Tiqdeuq navnav yaerbof yawoer-anr maqgeuf nga ปฏิเสธ lawq. Yaerbof yawoer aqduimaf nae maqpar taf mae lawq. Aqduimaf Kalizaq nae maqpar taf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-euq zir lafkhoer Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae yaerbof yawshuif ngeur-aq maqgeuf laer aer-eu deuq jawr nga. Teumirnae uqshoe aer-eu dawq-anr par of lar-euq nar, aqjeq mirnae yaerdawq yaerbof za dzaw la laer aer-eu taf nar, ปี 2 ปี 3 deuq siqnya taef-a. Ngar yawqjawr navluf aqduimaf-anr bae-euq aernaeq luf-eu lawq. Aqsurghaq maqkaq, aqsurghaq maqkaq de. Aqsurghaq maqkaq, saqlaq lor maqkaq. Yaerdawq yaerbof-anr dawqpaeq maqtaq ni maeq-euq nar, khoer-aq, aqduimaf คำถาม narhaq-euq dawq dovlar-eu mae lawq. Narhaq-euq dawq za anr-eu mae. Aqdir aqma heughaq maeq-eu tsaq mae lor laer lawq. Aqjeq mirnae ghawqmyani ghae-eu saqlaq deuq อาศัยประสบการณ์ อาศัยสถานการณ์ maeq-eu nga. Yaerdawq-anr maqof khoflar nae yaerdawq-anr dawqpaeq maqtaq larni. Teumirnae aqduimaf yaerdawq yaerbof aqjeq mirnae za dzaw la laer aer-eu taf nar, khoernav taef-aer maqngeur, yaerbof yawoer aqjeq mirnae za dzaw la laer aer-eu taf nar, tiqdeuq navnav ปฏิเสธการใช้พระคัมภีร์เดิม maqpar taf-euq mae laer aer-eu tsawrhaq jawr nga. Aqjeq mirnae za dzaw la aernar, tiq aqjeq aer mae taq nga. Yawoer-aq, yawshuif-euq dawqpaeq dawqpur pyeuf-euq mae. Yawoer-aq, yawshuif-euq dawqpaeq dawqpur pyeuf-euq mae. Teumirnae, Jarlif yaerbof yawoer maqjav-euq taf nar, yawshuif taef-aer maqdov lar nya lawq. Nyiq, Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq khawf, yawoer-anr aerkeuv taq-euq mae. Aqduimaf noeqtaq nya ma lor. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae-eu saqdaq lawqhaw ngae, saqdaq-anr bae aqgeu jeq nae aerkhof naeq-a. Yaerdawq yaerbof nae aertaq-euq lafkhoer aqyawf-anr aerkhof naeq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aerkhof-eu yaerdawq khoer aqgar nae lar-euq la? Yaerbof yawoer-anr nae lar-euq maqnga lor. Lawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur keuvni-euq lawq, yaerdawq Sanqpaq Yeqsur taef-aer maqngeur, zaqlanr deuq jir ni lawq, yaerdawq yawoer zmq zmq-aer maeq-euq mae. Nar lawr, smr dawq tiqdawq. Yawoer-euq lafkhoer Yeqsur garkawv boftaq-euq mae. Yawoer-euq lafkhoer Yeqsur-euq garkawv bofkeuv taq-euq mae. พระคัมภีร์เดิมได้พยากรณ์ถึงการมาของพระเยซูคริสต์ lawq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr bofkeuv taq-euq aqgar nae zaqmawr lar nga laer nar, aqduimaf gar hawlar ma. Lurkaf yawhuiq 24 yawnyir 44. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Morseq-euq zanrdawq, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-euq sanqbof hawr-eu, jaceuq-euq sanqbof-euq lafkhoer ngaq-euq garkawv khar boftaq-euq dawqtawvluf, yabyan lar taef-a laer ngar nawmaf naeq-aer jawr ngae, dawq heudeuq aernaeq dzeur-euq ma. Dawq heudeuq, dawq heudawq Sanqpaq Yeqsur aqsur-anr ngaeqnaeq-a? Aqsur-anr ngaeqnaeq dawq nga. Lurkaf sanqbof yawhuiq 24 arsaq saqlar-eu dawq paepae lar ngae, Sanqpaq Yeqsur aqsur-anr ngaeqnaeq nga. Aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr ngaeqnaeq-eu dawq, heu lafkhoer aqjeq zaqmawr lar-eu nga. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-euq Morseq-euq zanrdawq, Morseq-euq zanrdawq, Morseq-euq zanrdawq aqgeu deuq-anr aer-a? Morseq-euq zanrdawq, Morseq-euq zanrdawq, zanrdawq. Ok. Morseq-euq กฎหมายโมเสส laer aer nga, aqcawq dawq beu lawr, zanrdawq khofdawq 10 dawq taef maqnga de. Zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer nar, Morseq-euq zanrdawq lafkhoer anr-eu tiq hmq taef nga. Lawq, Morseq-euq zanrdawq lafkhoer anr-eu tiq hmq taef nga. Teumirnae, หนังสือโมเสส maqngeur nar, Morseq-euq zanrdawq aer-eu, ardanqbae sanqbof, dof-ir-eu sanqbof, uqduq tanq sanqbof, bawrtsanq sanqbof, dawqmaeq maeq sanqbof, heu ngaq dmq nar Morseq-euq sanqbof laer kur-a. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq heu ngaq dmq lafkhoer-euq, heu ngaq dmq zmq-awr nae กฎหมาย bofdov taq-euq nga. Heu-anr dawqpae taq-awr nae de, heu-anr dawqpae taq-awr nae bofdov taq-euq nga. Aqyawfmaf zmq tsaf luf-eu. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-euq zaqdeuq aqyawfmaf กฎหมาย teu zaqguiq nga. กฎหมาย teu zaqguiq nga de. Nar lawr, haeq gar aqjeq paer taq nga, Morseq-euq zanrdawq taef-aer maqngeur, aqjeq paer aer keuv taq. Aqjeq paer keuv taq nga, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-eu sanqbof hawr-eu jaceuq sanqbof lafkhoer aertaq-euq khoer, garkawv ngaq-euq garkawv boftaq-euq khoer, dawqtawvluf byanlar taef-a laer ngar nawmaf-anr aernaeq dzeur ma laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr toeqmaeq naeq-eu teumirnae, yaerdawq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr bae bofkeuv taq-euq lawq. Sanqpaq Yeqsur-anr bofkeuv taq-euq oeq dawq tiqdawq nar lawr. Yawoer-aq, aqdui dzawgeuf duq pyeuf-eu mae. Yawoer-aq, aqdui dzawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. Aqjeq jeq bi dzawgeuf-awr aqjox jox za dzawgeuf-eu nga. Haeq gar hawlar ma. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 6-anr nae 11 lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ka-aer ma. Yawnyir 6 lafkhoer tiq nyiq smr. Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerdzuir dzuir-eu lof-aer, aqdui khawf maqya dzuirni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf duq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu lof-aer, nawmaf taqtanq. Yaerbof-euq lafkhoer boftaq-eu lof-aer, tsawrhaq khoerdeuq nuir-awr dzaqghaq dawrghaq-eu nar, tur-awr lurgha tsergha-euq mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq banq-awr kaqmiq sheu lof-aer, aqdui maqya mr-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer mr-euq mirnae, tiqnan-euq lafkhoer taef-aer 2300 yar yashir-euq mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq tser mr haw-euq lof-aer, aqdui Kali-anr maqya tser mr haw-a. Aqyawfmaf khoerlof-aer janr-euq mirnae, arlawr nae bi tov saef-euq mae. Aqyawfmaf tiqpav na deuq dawqghof dov-euq lof-aer, nawmaf dawqghof taqdov. Aqyawfmaf dawqghof dov-euq mirnae, lavcawv-euq ghaq nae bi lavcawv-euq mae. Aqyawfmaf-anr pyeuflar-euq garkawv heudeuq dawqtawvluf, hawgeuf duq pyeufni, arsaq saq-eu arnan aryamq-euq lafkhoer jawr-eu aqdui zanrnya larni boftaq-euq mae. Aqduimaf nae guirlaf-euq Jarlif ardeuv heu lafkhoer nae, yaerbof heu lafkhoer nae, aqyawfmaf, aqyawfmaf, aqyawfmaf laer toeqmaeq heu aqsur-anr aer keuv-a? Aqsur-anr aer keuv-a, aqyuif deuq? Yaerbof yawoer lafkhoer pyeuflar-euq garkawv, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr bae iqbax taq-awr Miqyaer-anr bae lawqhaw-euq garkawv-anr aer keuv taq maqnga laq? Aqgar boftaq nar khoer, Jarlif yawoer yaerbof yawoer-anr bae boftaq-euq baqdanae, yaerbof yawoer lawqpaeq taq-awr nae aqduimaf-anr bae bi dzawgeuf-eu gharduq maeqtaq-euq mae laer bisiq mawf-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqsur ghaq maqkaq iqnan, uqshoe aer-euq lof-aer, yaerbof yawoer aqdui naeq-aer maqpar taf-euq mae. Yaerbof yawoer zmq maqloq-a, yaerbof yawoer zmq maqtsaq-a laer maeqlar-euq taf nar, maqpyaer ni lawr. Aqduimaf yashar noeq-eu nga. Heughaq naeq-aer cawq-eu jeq nga lor, maqcawq-eu jeq nga lor laer lawr. Cawq-eu jeq nga lor, maqcawq-eu jeq nga lor. Teumirnae heunar ardanq baelar-euq lawr, ardanq baelar-euq, ardanq baelar-eu dawq. Nyiq deuv hiqdeuv, lawr, nyiq deuv hiqdeuv, zirga dzanrga ardanq baelar-euq aryamq lawr. รุ่งอรุณแห่งประวัติศาสตร์ lawr, ประวัติศาสตร์ aqjeq jeq garkawv boftaq nga laer taf nar, iqnan aqduimaf dzaw heu nar, ประวัติศาสตร์ lawr, Jarlif yaerbof yawoer pyeuflar-euq garkawv-anr dzaw-eu baqdanae teunav nav-aer maqir naq lawr de. Aqjox pyeuflar-eu nga laer nar, jeq nga aqyuif deuq. Mqbae mirbae bae-euq garkawv, mqbae mirbae bae-euq garkawv, ardanq bae-eu tiq, ardanq bae ngae Miqyaer, ardanq bae sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1, mq hawr-eu mir bae-euq Miqyaer, ardanq bae-euq maeqhu nae daefluf-euq mae. Miqyaer mqbae mirbae maqbae-euq jeqhu nae daefluf-eu mae laer aqduimaf bimawr naeqlaf lawr. Jaceuq yawhuiq 90 yawnyir 1, 2. Sanqpaq Miqyaer-or, yawqzir navluf nawr-aq, ngamaf-euq jawrduq jawrzar pyeuf-eu ma. Gawqjawq deuq maqjav lar-euq mirnae, nawr mirtsaq hawr-eu mqmir dawqtawvluf-anr maqbae-euq mirnae, nawr-aq, mqmaq maqbyav yarzir-anr nae mqmaq maqbyav yarzir-anr keuvni Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zarzir-anr nae mqmaq maqbyav zarzir pyeuf-eu mae lawr. Nyiq, Miqyaer, Elohim, yawqjeq navluf khoertav huiqdzaeq-eu baoq huiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer laer aer-eu lafkhoer, smrtif Miqyaer nga laer mawrlar-euq mae. Smrtif Miqyaer nga laer mawrlar lafkhoer aqjox mawrlar nga laer aqduimaf hawlar ma. Ardanq bae yawhuiq 1 yawnyir 26. Khoernar, aqduimaf-euq arghaer-anr dur-eu tsawrhaqzaq deuq-anr baekar-eu. Aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq khoertav maqaer, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu cu nya-eu jeqzaq yawyan deuq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf khoertav maqaer, baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Smrtif Miqyaer laer aqjox mawrlar nga, aqyuif deuq, aqduimaf heugar hawlar ngaejawr, aqgar aqjox ghoe-awr nae smrtif Miqyaer laer bimawr naeqlaf nga laer aqduimaf aer mar nmr. Dawq heudawq aqjeq laer taq nga-ir-awq. Aqduimaf heudawq nga, smrtif Miqyaer nga laer bimawr naeqlaf-eu aqjeq mirnae-aq, aqdui ha dawq ja ja ngae, aqdui ha aqnymr aqduimaf ngar taef jawr mq-eu mirnae aqduimaf laer ja mir-a lawr lawr. Yawqha taef, yawqha, nyiq ghaq yawkaq taef ja nar, aqjox ngar laer aer mq-eu laq? Nyiq ghaq taef jawr nar lawr, arnyaf, smr ghaq lawr, aqduimaf hae, haeq gar nae bimawr naeqlaf nga lawr. Sanqpaq Miqyaer mqmir bae ngae, smrtif Miqyaer jawr nae bae-euq nga laer dawq-anr heugar nae bimawr naeqlaf-eu mae. Aqduimaf aer-eu dawq heudawq-anr nae, aqduimaf laer aer-eu dawq, Dawq-eu dawq taef-a laq laer narkhawf maqngeur-a. Ghawqmyani aertaq-euq mae lawq, ghawqmyani aertaq-euq mae de. Ardanqbae yawhuiq 3 yawnyir 22 lafkhoer, khoernar, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nymq-mr pov-aq, tsawrhaq heu aqdui-anr durlar-euq gar, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq tsawrganr khawf anrlar ghaq-euq mae. Heugar parbi jawr-awr, daef-eu saflar bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq pyavdzaq-aer jawr nar, mqmaq maqbyav yarzir maqshir ni aqyawf daef taef-a. Khoerlof-aer maqgeuf nya. Khoerlof-aer maqgeuf nya. Heugar keuv aqjeq bi aqgar bimawr naeqlaf nga nyir deuq mawr maqlaq dawq. คำเชื่อ mawr maqlaq tafler-eu dawq aqgar mawrlar nga. Aqdui-anr lawq, aqdui-anr heu คำเชื่อ heugar mawrlar nga lawq de. คำเชื่อ heugar mawrlar nga. Nar lawr, ardanqbae yawhuiq 11 yawnyir 7 lafkhoer, aqyawfmaf tiq ghaq nae ngaeq-eu dawq tiq ghaq maqghov siqnya-aer bipyeuf ir-eu gharduq, aqdui zafka ir-awr, aqyawfmaf-euq dawq-anr lavbanq lavbav naeq kar-eu. Heugar mawr maqlaq nyir deuq คำเชื่อ maqgeu jeq laer parmawr naeqlaf nga. Aqdui, aqdui laer mawrlar nga lawq. Heu smr deuq lafkhoer nae aqdui, aqdui, aqdui laer-euq dawq kam, aqyawf tiqkawv lof durler-eu smq pov keuvni aerkeuv taq-euq mae. Laq heunar smr tif Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv-anr mawrlar-eu laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf-eu de. Lawq de. Smq deuq tiq deuq Miqyaer mqmir aqmyan hawr-eu ardeuv artiv aqjox-aer bae-euq la laer yaerbof-eu lafkhoer yawduq duq-aer maqaer taq. Yawduq duq-aer maqaer taq lawq. Mqmir heu aqgeu ngae baelar-euq la laer lawq. Aerkhawf ni, aqjox ghae-awr nae-euq sawr nya-euq nga laer aer-eu taf nar, สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง heugar ja keuv-eu taf nar, ghawqmyani dawqtsuif puir-eu jeq jav. Ghawqmyani dawqtsuif puir-eu jeq jav. De teumirnae, heu tiv-anr bae ghovshaw-awr nae-euq siqduq mawf-eu nar, aqduimaf par za dzawr davlef-euq nga siq lawq. De mqmir bae garkawv-anr bae aqduimaf ardanqbae yawhuiq 1 yawnyir 1-anr bae danqbae lar-euq mae. Laqhaeq heugar aqbar janr taq-awr nae aertaq-euq lafkhoer nae, Miqyaer ardanqbae lar-euq aqjeq-anr bae laf laer nar, yawshaef hawr nae yawzanr birpav lawq. Nyiq nan tiq nan nar, iqmalavshav hawr nae-euq mq birpav. Smq nan tiq nan nar, mirtsaq hawr-eu, mirtsaq bae-awr nae lawq, oeq nan tiq nan aqguir bala bae-awr, ngaq nan tiq nan daefjeq lawq, jeqzaq bae-awr nae, ircuf anr-eu jeqzaq hawr mq khoertav zaw-eu arjir bae-awr nae, nar khof nan tiq nan nar jeqzaq hawr-eu tsawrhaq-anr bae-euq mae laer bimawr naeqlaf. Heu nar Miqyaer nae bae-euq arduq artiv. Aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer mirtsaq heu aqgeu ngae baelar-euq la laer lawr, yawduq yawcir cir laer-euq mae laer aertaq-euq maqjav laer toeqmaeq naeq-eu jeq pyeuf nga. Aqbir, tsawrhaqzaq coq-ir-euq, tsawrhaqzaq coq-ir-euq lawq. Aqtiv, heu ngae Miqyaer-aq, Yahweh Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu bisiq-euq mae. Ardanqbae deuvma 2 deuv ya oe. Miqyaer-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer taef-aer maqngeur-aer, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awr kakhof-awr bibuq ir-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Heu nar tsawrhaqzaq coq-ir-euq lawq. Tsawrhaqzaq coq-ir ngae, Miqyaer Baoq huiq-awr nae-euq yarkhaq, Baoq huiq-eu Miqyaer taef-aer maqngeur-eu, ghawqshaq gaq-eu jeq anr-eu Miqyaer pyeuf nga laer bimawr naeqlaf-euq lawq. Aqjeq aqgeu ngae pyeuflar-euq nga laer taf nar, tsawrhaqzaq iqbax mrlaeq ngaejawr lawq, Miqyaer yarkhaq dar-eu taef-aer maqngeur, tsawrhaqzaq-anr bae kakhof-eu jeq laeqhmq naeq-eu garkawv bimawr naeqlaf-eu mae. Nyiq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr Eqdeq laqkhaq caer-eu yarkmr lafkhoer bijawr-euq mae. Ardanqbae yawhuiq 2 yawnyir 8, tiq nyiq smr. Khoernar, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-anr, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer yarkmr tiq kmr bae-awr, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq khoergar bijawr-euq mae. Aernar, Eqdeq yarkmr bae-euq Miqyaer nae Aqdaq-anr bae bijawr-euq lawq. Smr, Miqyaer tsawrhaqzaq zaq jeuqle uvle myaqlar baelar-awr uvlanr-eu gharduq dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Lawq, dawq ngaeqghae naeq-eu ardanqbae yawhuiq 1 yawnyir 28. Khoernar, heulof-aer dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-euq mae. Jeuqle ovle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder hozaq ngajir hawr-eu Bawrtsanq dzoeqzaq deuq-anr haw-eu pyav-eu gharduq, ngar nawmaf-anr ghaq bif-euq ma. Heu Miqyaer nae dawq ngaeqghae-euq lawr, tsawrhaqzaq danqbae lar ngae ประวัติศาสตร์ lafkhoer lawr, tsawrhaqzaq-anr bae Miqyaer nae dawq ngaeqghae-awr nae guiqlanq biftaq-euq gar bimawr naeqlaf-euq mae lawr. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr heudeuq biza mawf-eu mae. Aqjeq jeq biza mawf-euq nga laer nar tiq, uvlanr-eu, ghaqler-eu mirtsaq-anr lawr, mirtsaq-anr gar aqcawq-eu dawq nar-aq kabash laer nga lawr, kabash. Ardanqbae yawhuiq 1 yawnyir 28 uqshoe gui dzeur-euq gar lawr, dawq heudeuq aer-anr taq mae. Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bae baoq bif dzeur taq lawr, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr baoq bif dzeur taq de. Teumirnae heu lafkhoer Miqyaer tsawrhaqzaq biza mawf-eu aqjeq par biza mawf nga nyiq bi lavsav-eu lawr, lavsav-eu lafkhoer nae dawq-eu รักษา รักษา baqjeq aer keuv nga, nyaeftaeq-eu lawr, nyaeftaeq-eu. Aerkhawf yaerbof lafkhoer nae ardanqbae yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer nae aqduimaf-anr bae aqjeq bimawr naeqlaf nga nyir deuq. Tsawrhaqzaq khoerghaq-anr Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae Eqdeq yarkmr lafkhoer bijawr-awr, yarkmr-anr lavsav hawpir-eu ghaq bigeuf-euq mae. Lavsav-eu lawr, lavsav-eu aer-eu dawq teudawq aryaer zawr huiq-a nyir deuq lawr. Aryaer zawr huiq-aq jeq mirnae aer-eu nga laer aer-eu taf nar lawr, iqnan uqmir povlav parlar-eu laer za aer keuv nga lawr, การเปลี่ยนแปลงของโลก lawr, การเปลี่ยนแปลงของโลก parlar-eu khoernar, daefjeq taef-aer maqngeur-eu สภาวะ lawr, สภาวะอากาศ yawqjeq navluf parlar-euq nga lawr, yawqjeq navluf parlar-aq. Aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar, tsawrhaqzaq Miqyaer nae biftaq-euq heu hmq-anr bae-euq lawr, heu hmq-anr bae-euq byaer-euq mirnae, byaer-euq mirnae, mirbae byavle-eu aqjeq mirnae awq nga nyir deuq. Aqduimaf dzeur yaf-euq 23 khof ngae, muirbyav byav teulof byav-euq nar, bi yanq oe ngaq aer-a lawr ngeur mae lawr. Aerkhawf ni aqduimaf hawlaeq shaer nyir deuq haeq gar tiq khof nyiq khof aqduimaf jeqha meuq-anr lawr, จังหวัดเชียงราย lafkhoer taef-aer-euq lawr, mirbyav byav-eu lawr, mirbyav byav byav-aer tsawrhaq byav taeq saef-euq laer-euq gaqhaw-iq laf aqdui ha garhu maqgaq haw-aq lawr. Aerkhawf ni aqjeq mirnae heulof pyeuflar-euq nga. Aqduimaf nae sharnoeq ngae aqjeq mirnae heulof pyeuf-eu nga. Aqjox-aer ja shaw nmr garkawv teukawv bae, Miqyaer nae bae-euq jeq-anr maq lavsav-euq mirnae lawr, maq lavsav-eu mirtsaq teu shirlar taq nga lawr, shirlar taq-euq mirtsaq-euq shaqguq deuvtsaev jir-euq mir-aer ngeur mae laq? Mirtsaq-euq shaqguq maqpar daef-aer pyeuf-ir nga. Aqduimaf ya tur aqdzaeq tur dzeur-euq mirjeq nga. Ngeur jeq nga laq? Haeq hmq bae ghoflar, lavsav-eu jeq maqanr-eu mirnae lawr, lavsav-eu jeq maqanr-eu mirnae. Teumirnae aqduimaf taq-euq sanqpaq paqma-ir deuq aqjeq mirnae arbawr bi ka-eu laer aer-eu nga laer lawr, garhu aqduimaf laer aernar tiqkawv lof taev dur mya lawr lawr. Yawzaq-awr ngae, yawsaf saf-eu laer aer-eu teu hawr nae aqnymr-euq yawsaf maqdur ler-a lawr. Ngeur mae laq? Khoerngae yawzaq-awr ngae maeqnan khof gawqjawq-anr bae-euq ngamaf pu khoer yawsaf saf-eu aryamq maqjav-euq lof dur-a shiqkhoer ni lawr. Aer-awq nymrma-iq yawqgar navluf lawr, yawsaf maqsaf-eu laer-eu yawkhav maqpar jav mya lawr. Ngeur mae laq? Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq Miqyaer nae-euq lavsav-eu jeq-anr lawr nar lawr, nyiq dawq tiq dawq aqjeq par bifnaeq-euq nga. Hawpir-eu lawr, hawlanr-eu haeq-eu gar heu-awq ni aqyawf tiqdeuv-anr bae lavsav-awr hawpir-eu, lavsav-awr hawpir-eu Miqyaer nae aqduimaf heudeuq mae Miqyaer aqduimaf-anr bae bi uvlanr biza mawf-eu lawr. Iqnan aqduimaf hawlanr lavsav maqlor lawr, hawlanr lavsav maqlor laer-eu aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-eu nga lawr. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aerdawq narhaq geuf nga laer tsermr-eu jeq bijav-euq mae. Lawr, haeq gar oekeuv ngae jawr, Miqyaer nae tsermr-eu jeq-anr bae tsawrhaqzaq zadaq-eu ardanqbae yawhuiq 2 yawnyir 17. Aerkhawf, yawdoer tserpav nya-eu zaqsiq tsawrganr anr-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq nawr maqza byadzaq-a. Byadzaq nar, dzaqngae nan-anr nae nawr yashir taef-a laer aernaeq-euq mae. Heu Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae tsermr-eu gharduq bijav-euq de. Tsermr-eu gharduq bijav-euq dawq pyeuf-eu mae. Nar lawr, kof jeq tiqjeq. Saqdaq arlawr-anr zmq-awr, erbav-anr maershuir bishuir-awr, erbav iqbax mrni murjur jur-euq mae lawr. Erbav murjur jur gar zadaq-euq dawq de. Teumirnae haeq gar 1 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 14-anr aertaq-euq, Khoeruqtaf, maershuir bishuir tawv-euq ghaq aqdaq maqngeur-a. Zaqmiq aqbur khoerghaq maershuir bishuir tawv-awr, mrbanq mrlaeq-euq mae. Heu nar 1 Tirmorseq-euq lafkhoer lawr. Garkawv yawmanr manr laer-euq gui nar ardanqbae sanqbof yawsmr nyiq nyir tiq-anr nae kof lafkhoer anr taq maeq lawr de. Teumirnae aqduimaf maqpar irka ma. Shiq, Erbav arsiq khoer aqdaq-anr khawf bif-awr bidzaq-euq mae. Aqdaq arsiq dzaq ngae, Erbav lof-aer bishuir tawv-euq maqngeur-a. Maqtsaq-a laer siqnya siqnya-aer dzaq-euq mae. Heugar aqjeq bimawr naeqlaf nga nyir deuq. Ardanqbae yawsmr nyiq nyir kof, tiq, nyiq, smr. Arbawr khoerbawr hawmuiq duidui-awr, arsiq khawf kuirdui dui paq-aer ghae gar, zaqmiqzaq khoerghaq yamawr-euq mae. Arsiq khoer yapyav dzaq-awr, yasiq tsawrganr anrlar lawnmr-aq, maqgar duidui taef-a laer aqyawf noeq-euq mae. Khoermirnae, arsiq uirtsuiv pyav-awr dzaqhaw-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khaqdzerzaq ghaq-anr khawf uirtsuiv bif-awr, khaqdzerzaq ghaq khawf dzaq-euq mae. Erbav aqyawf bi jurlanr-eu ghaq aqsurghaq jeq laer? Erbav. Erbav pyav-awr dzaq-eu aqyawf dzaq-eu taef-aer maqloq ni aqsur-anr bidzaq-aer taq nga. Khaqdzerzaq ghaq-anr bidzaq ir-euq lawr. Dawq heu Miqyaer uqshoe jeqhu paw maqza pyav dzaq de laer aqsur-anr aernaeq-a? Aqdaq hawr nae Erbav nyiq ghaq lof aernaeq nga laq? Aerkhawf ni pyav dzaq-eu aqsurghaq laer? Erbav. Erbav yawqdzaq-eu taef-aer maqloq ni-euq aqyawf-euq khaqdzerzaq Aqdaq-anr keuvni bidzaq-eu. Narhaq mawf-eu dawq uqshoe haegar aertaq-euq lof-aer, Aqdaq siqnya maeq laf maqza dzaq laer? Dzaq nar, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer keuvle mae laer siqnya maeq laf? Siqnya khawf aqjeq nga nar nymr pov-aq, dzaq-eu. Teumirnae ngaq nae dzaq-eu maqngeur laer-euq haegar Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkhaq darnaeq ngae, nawq nae pyav maqngeur mirnae nawr-aq yawlaeq maqjav laer aer maeq laf? Maqngeur-a lawr de. Teumirnae tiqkawv lof-aer mrlaeq-eu de. Yaeq, Miqyaer tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq bi narhaq geuf mawf-eu mae. Naef saqdaq tsawrhaqzaq maqjan-aer nuima huiq-eu jeq-anr shuir-euq gar tawvler-awr, iqbax mr-euq naeq-aer saflar paw shir-awr, saflar paw Miqyaer-anr nae ghawq-ir-euq mae. Shiqshaq khawf nar-awr shir-eu jeq cawle-euq mae. Shiqshaq khawf nar-awr shir-eu jeq keuvle-euq mae. Haegar nae Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni mr-euq baqdanae haegar nae oekeuv-awr keuvle taq-euq nga lawr. Ghoe, Miqyaer iqbax-anr yarkhaq dar-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu zaqmiq aqbur aryoeq Yeqsur bi oe-euq-aq sarjax dzaq-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-awr shir-eu jeq keuvle-euq baqdanae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awr lawr, yarkhaq dar-eu jeq jav-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr bae kakhof-eu garma laeqhmq-eu khoer-aq, zaqmiq aqbur-anr nae dovle-euq aryoeq lawr. Haegar ardanqbae sanqbof yawhuiq smr yawnyir 15-anr hawlar kar-eu. Nawr hawr-eu zaqmiqzaq nawnyaf yawkaq tiq ghaq tirghaq muirni ngar janr ma. Aqyawf-euq zaqdeuq hawr-eu nawq-euq zaqdeuq aqmyanluf tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Aqyawf-euq zaqdeuq nawq-euq uqduq nawq pyaev-awr, aqyawfmaf-euq aqkuir kuirnuiv-anr nawr tov taef-a laer aernaeq-euq mae. Heunar, Miqyaer nae-euq arlanr bae hawr nae arlanr aernaeq-eu dawq lawr. Gaqlaqtiv yawhuiq 4 yawnyir 4. Aerkhawf, aryamq byanlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq zaqzo-anr bi oe-awr, zaqmiq aqbur-anr nae bidaef le-euq uqtaf, zanrdawq-euq lafov daefle-euq mae. Zaqmiq aqbur-anr nae bidaef le-euq uqtaf, zaqmiq aqbur-euq aryoeq khoer Sanqpaq Yeqsur mae laer aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-euq lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf oe-euq khoernar, zanrdawq khofdawq-eu uqmov oe-euq de. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 14. Zaq khoerdeuq shiq hawr-eu shaqjir piluf-eu lof-aer, aqyawf khawf aqyawfmaf lof-aer durni daefle-euq mae. Aqyawf shir-awr, shir-eu jeq-anr uvlanr-eu naef sanqpaq-euq baq-anr lavcawv le-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv aertaq-euq jeq pyeuf-eu mae heu lawr. Sanqpaq Yeqsur shiqshaq jir pi-awr nae daefle-awr, shir-eu jeq-anr aqyawf zadaq-eu khawf, shir-eu sanqpaq-anr ghaqler-euq mae laer aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 8. Iqbax mr-euq tsawrhaq naef sanqpaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef sanqpaq yawbae ngae nae iqbax mrluf-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq zaqzo naef sanqpaq mrluf-eu gardeuq-anr lavcawv-eu laer oe-euq mae. Naef sanqpaq-eu gar-anr bae lavcawv-eu laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf oe-euq mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf oe-euq mae. Teu nar, aqduimaf parhaw lar kar-eu lawr. Haeq gar nymr pov bi dzeur nar si, aqjeq bimawr naeqlaf nga. Iqbax aryoeq nyoeq ir-euq, iqbax aryoeq nyoeq ir-euq lawr. Iqbax aryoeq nyoeq ir-euq khoer aqgar nae danqbae lar-euq nga aqnyir deuq aqduimaf tiq lafkhoer aqsur aqbymr naeqlaf. Gaqirnav Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae lawr. Gaqirnav Aqbeqlav-anr diqsaef-euq mae. Heu-aq aqgeujeq-anr danqbae lar-euq nga. Myavnav-eu jeq-anr nae lawr. Myavnav-eu jeq-anr nae. Aqsur ghaq nae maeqnaeq-aq aernar, tiqghaq nae maqmaeqnaeq-aq. Aerkhawf ni aqjeq mirnae heulof mr-euq nga. Iqbax-eu aryoeq anr-eu mirnae, iqbax aryoeq anr-eu mirnae heulof-aer mrdov laf-euq mae. Jarlif ardeuv nar maqpar haw-ir ma heupov nar lawr de. Aqduimaf yawkawr kawr ir ghae kar-eu. Nyiq aqjeq laer bimawr naeqlaf nga. Tsawrhaq tsertsuif-anr keuvni iqbax caw-eu mae. Tsawrhaq tsertsuif-anr keuvni iqbax caw-euq mae. Heu nar ardanqbae yawhuiq ngaq yawnyir tiq-anr nae 32 deuvlan-euq lafkhoer nae lawr. Heugar arbar heulof dovlar-euq heu nar aqnymr pov aqduimaf zagaq luf-eu lawr, yawqjawr navluf zagaq luf-eu AI laer gaq haw mae-awr. AI laer gaq haw ma aqnyir deuq. Teumirnae haeq gar arbar aqnymr janrdov taq-awr nae aqduimaf-anr byaqmawr naeq heu nar AI nae janrnaeq laf-euq arbar lawr. AI nae janrnaeq laf-euq arbar. Teumirnae aqduimaf zmq nya-euq nar gardanr hawq navni tsoeq-a. Aqjeq jeq bimawr naeqlaf nga aqnyir deuq. Haeq gar hawlar shaer aqduimaf iqbax-euq baqdanae tserzir-anr keuvni tsertsuif-anr keuvni keuvle-euq aqjeq jav nga. Aqduimaf tiq hmq tiq hmq-awr hawkar ghae de aqnyir deuq. Aqdaq aqyawf armyav khof daef-euq nga laer aer-eu taq nga-eu gar. 930 khof lawr. Nar lawr, seqma lawr nar. Haeq heugar hmq za haw nga. Aqyawf armyav khof daefbyan nga aernar, 912 khof daefbyan nga. Nar lawr, heughaq nar Ernov ghaq maqngeur siq de, Ernov maqngeur, Enos laer tiq ghaq par-anr nga lawr. Heughaq nar armyav khof daefbyan nga. 905 khof. Nar lawr, Keqnav naeq ghaq nar lawr, 910 khof. Nar, Maqhaqleqlav, 800, Jaqle lawr. Nar Ernov nar Jarlif lafkhoer boftaq-euq Ernov nar lawr. Aqyawf armyav khof, aqyawf haqgar 365 khof daefbyan-euq nar ja, Miqyaer nae sheuqkhof-eu mae laer aertaq lawr. Nar Meqtuqseqlaq-anr larkeuv ngae jawr, 969 khof nar lawr, Lafmae larkeuv ngae 777 khof, Ernov lawr nar, aqjeq bimawr naeqlaf nga aqnyir deuq heu lafkhoer nae. Heu lafkhoer nae aqjeq bimawr naeqlaf nga aqduimaf-anr bae. Zir nymr le-euq gar bimawr naeqlaf nga lawr. Zir nymr le-euq gar bimawr naeqlaf. Teumirnae heu nar iqbax-euq baqdanae keuvle-euq aqduimaf yawqghaq navluf-anr keuvle taq-euq garkawv, aqduimaf yawqghaq navluf-anr keuvle taq-euq garkawv. Dir. Mirtsaq-anr ircuf nae danqpyuq-eu. Mirtsaq-anr ircuf nae danqpyuq-eu garkawv lawr. Tiq lafkhoer, tsawrhaq-euq iqbax baqdanae keuvle-euq mae lawr. Tsawrhaq-euq baqdanae, iqbax baqdanae keuvle-euq mae. Ardanqbae yawhuiq 6 yawnyir 5. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf maqtsaq maqdawr-eu jeq taef-aer mr-awr, aqmyanluf maqmuiq maqdzaq-eu garkawv taef-aer sharnoeq luf gar Sanqpaq Miqyaer yamawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer yamawr-euq lawr. Heu nar tsawrhaqzaq maqmuiq maqdzaq jeq mr-awr nae iqbax mrluf-euq baqdanae lawr. Nar lawr, heu lafkhoer nae Miqyaer aqsur-anr tser-euq nga. Noraq tiq ghaq taef-aer Miqyaer naeq-aer cawq-euq mae. Noraq tiq ghaq taef-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-euq mae laer ardanqbae yawhuiq 6 yawnyir 8-anr nae 9 aqduimaf hawlar kar-eu. Aerkhawf, Noraq ghaq-anr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Heu-aq, Noraq-aq garkawv pyeuf mae. Aqyawf-euq aqli Seqma, Haqmar, Yaqpanr laer myanr-euq aqli smq li jawr-eu mae. Noraq-euq zir-anr mirtsaq khoertav iqbax maqmr-aer dawrcoeni daef-eu tsawrhaq Noraq tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr cawqcawq taf-awr daef-euq mae. Noraq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr daef-eu mae laer aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-euq lawr. Teumirnae Miqyaer iqbax zaq-eu lafkhoer nae Noraq-anr bae tser-awr nae Nawr-aq-anr bae zmq nga laer bimawr naeqlaf lawr. Smr, Nawr-aq lawqlawqma tsov-euq mae. Nawr-aq lawqlawqma tsov-euq, Nawr-aq lawqlawqma tsov-euq heu nar, Nawr-aq nae tsov-euq lawq de, arduq artiv, ardeuv, yawhuiq yawmanr armyavni gor la laer, heujir ni-euq AI nae janr-euq, janrnaeq laf-euq arbar mae lawr de. AI nae janrnaeq laf-euq arbar. Aqduimaf คำสั่ง bif nya-euq nar, aqyawf aqduimaf geufmawf lof-aer janrdov naeqlaf-euq mae de. Heu nar, Miqyaer nae-euq aer-awr nae bijanr-euq lawr. Aqgar nae lar-euq nga laer nar, ardanqbae yawhuiq 6 yawnyir 14-anr nae 22, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, tiqtiv sair tiqtiv, tiqdeuv sair tiqdeuv, Nawr-aq yawf mr-euq mae laer aqduimaf-anr bimawr naeqlaf lawr. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 7. Nawr-aq jan mirnae maqmawr haw-euq jeq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq ngae, yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer narhaq geuf-awr, aqyawf-euq nymrkanq yabuq ir ni lawqlawqma tiqlawq tsov-euq mae. Aqyawf jan khoer-aq, mirtsaqzaq-anr dar-eu jeq pyeuf-awr, aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu jeqbir of-eu tiq ghaq bipyeuf lar-euq mae. Nawr-aq aqyawf lawq tsov ma laer kurcawq ir ngae, aqyawf nae gmlar-euq tsawrhaq jawr mae laq? Gmlar-euq maqjawr-eu taef-aer maqngeur-eu, aqjeq par janr-aq, caevlaef ka-awr nae-euq par ja bu par ja doer-euq mae. Lawr, par ja pu par ja doer-euq mae. Aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar, khoeryamq lafkhoer aqyawfmaf ircuf lawq aqgar bibu ir ghae nga laer ja ja uir-aq lawr. Aerkhawf ni haeq gar larkeuv ngae aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-euq mae nar lawr. Yawnyir 4 lafkhoer, 4 lafkhoer jeq nga. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae lawr. Ardanqbae-eu yawhuiq 7 yawnyir 10-anr nae 24 lafkhoer lawr, ircuf cuf ma, ircuf danqlar-euq garkawv lawr, ircuf danqlar-euq garkawv ardanqbae sanqbof lafkhoer nae aqduimaf-anr bae aqjeq bimawr naeqlaf nga aernar, lawqlar-eu piqtaeq ghaq-eu naeq-aer maqyaer yaerle-awr nae lawr, mirtsaq danqdanq pawdzer nae aqjeq-a, irboe dovlar-euq mae. Mqtav pawdzer nae uqyaer yaerle-awr mirtsaq danqdanq pawdzer nae irboe dovlar-euq mae laer aertaq maqnga laq lawr. Uqyaer armyavni yaer-aq jeq nar irdov 40 nan 40 mir lawr, 40 nan 40 mir yaer-awr nae ircuf armyavni danq jeq nar, 150 nan danq lawr, 150 nan danq. Ircuf danq gor-euq khoer armyavni gor nga laer, armyavni gor-a jeq, 7.5 เมตร lawr, 7.5 เมตร. Aqduimaf jeqha meuq-anr bae mirnuq nuikhof ircuf danq ngae armyavni danq gor-aq laer, เมตรกว่า 2 เมตร lawr, บางจุด nar 3 เมตร, arjeq yaw-awr deuq nar lawr. Tawr-aq ni guvlar paq-aer lawr, teumavni danq taef teunav guvlar paq-aer ghae-eu, heu ngar dzaeq arnavni guvlar paq-aer nga. 7 เมตร, 7 เมตร-aq aqgar aqjeq laer bimawr naeqlaf nga nar, gawqjawq danqpymq mae laer bimawr naeqlaf nga lawr. Gawqjawq danqpymq-eu, danqpymq lafkhoer nae aqduimaf jeqha meuq ircuf danq ngae bala tiqsiq maqdanq byan-aq lawr. Armyav, jawrnan nyiq jaw, jawrnan nyiq jaw danq-eu deuq aqjeq jeq baeflaf, aqjeq jeq buf ir taq-awr nae baeflaf-eu ngar mae laq? Heu nar, armyav nan danq jeq laer, 150 nan danq-eu khoer aqjeq pyeuf-ir paq nga irdov. Tiqjeq geuf jeq maqanr pyeuf-ir jeq nga lawr. Danqbuf danqpeuq jir-awr nae lawr de. Heu Miqyaer nae mr-euq jeq lawr, iqbax baqdanae lawr, iqbax baqdanae nar lawr, aqjeq par bimawr naeqlaf-eu nga. Heulof-aer Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq laftav-anr nae, Miqyaer nymr pov jeq pyeuf-ar nga. Miqyaer Nawr-aq-anr sarjax dzaq-euq mae laer bimawr naeqlaf nga lawr. Heu nar, Miqyaer Nawr-aq naeq-aer sarjax dzaq-euq garkawv laer พันธสัญญาของพระเจ้ากับโนอาห์ danq yawshuif shuif-aer bae par ma laer Miqyaer Nawr-aq-anr bae heulof-aer aernaeq-euq mae. Teumirnae Nawr-aq aqyawf lawq-anr nae dovle-euq taf nar aqjeq janr-aq ardanqbae-eu jeq Miqyaer-anr bae lawr-euq mae laer bimawr naeqlaf-eu mae. Garkawv heu nar, ardanqbae sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 21-anr nae yawhuiq 97-anr keuvni, yawhuiq 9 yawnyir 17-anr keuvni aerkeuv taq-euq garkawv nar lawr. Heu lafkhoer nae Miqyaer aqjeq jeq janr ma laer paer aertaq nyataf nar, nyataf nar Miqyaer aqjeq-aq, ircuf maqpar bi danq ma laer aertaq. Aqjeq nar, aqjeq dawqma sarjax lafkhoer nae aqjeq bifnaeq-a. Aqdui laerkhanq, aqdui laerkhanq bif ma laer aertaq lawr de. Teumirnae Miqyaer ircuf nae tsawrhaq-anr bae yarkhaq maqpar dar ma laer Miqyaer heulof-aer toeqmaeq naeq-euq mae lawr. Aqdui laerkhanq dawqma sarjax-euq สัญลักษณ์ lawr, สัญลักษณ์ heulof-aer bifnaeq-euq mae. Nar lawr, aqjeq par bimawr naeqlaf nga. Baqburloq nymr nymrma tsov-euq. Baqburloq nymr nymrma tsov-euq. Baqburlawq nymr nymrma tsov-euq lafkhoer nae heugar keuvni aqduimaf-anr bae-euq bimawr naeqlaf-euq mae nyir deuq-or lawr. Baqburlawq nymr nymrma tsov-euq lafkhoer ardanqbae yawhuiq 11 yawnyir 1-anr nae 8-anr keuvni lawr, 1-anr nae 8-anr keuvni, aqjeq laer danqbae lar-awr nae-euq aqjeq laer pyeuflar-euq nga laer aer-eu taf nar, tsawrhaqzaq khoeryamq lafkhoer aqjeq laer taq, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mae laer taq. Dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-awr maeqbawq bif-euq nga. Lar-awq aqduimaf laer aernaeq nga. Lar-awq aqduimaf. Terbidov-eu gharduq, terbidov-eu gharduq nymr tsov kar-eu laer lawr. Nymr tsov kar-eu, mq gorni, mq gorni nymr tsov kar-eu laer tsawrhaqzaq dawq bif-eu, tiqghaq tirghaq dawq bif-awr nae mr-euq nga. Aqyawfmaf tsaqbyav taef-awr puiv-awr, puiv ghanr-eu taf nar nymr tsov tsov-euq nga. Lawr, aerkhawf ni Miqyaer heugar hawmawr ngae lawr, tsawrhaqzaq dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, aqyawfmaf heulof mrnya nga laer haeq gar nae dawq ghawqmya jeq bidov lar-awr nae bipyav ir-euq mae laer toeqmaeq naeqlaf. Bipyav ir-euq mae. Teumirnae Baqburlawq heu nar เป็นสัญลักษณ์ของ aqjeq nga, tsawrhaqzaq nuima huiq-eu arbar toeqmaeq naeq nga. Tsawrhaqzaq nuima huiq-eu arbar dawq ghawqmya jeq dovlar-awr nae Miqyaer nae bighawq bighae ir-euq lawr. Miqyaer nae bighawq bighae ir-euq lafkhoer nae aqjeq laer bimawr naeqlaf-euq nga laer nar, ir-euq lafkhoer tiq, mirtsaq-anr ircuf danqpymq-eu tiq arkhof dzeur ir-awr, Baqburlawq lanrgawq teu aqgeu ngae pyeuflar-euq nga laer nar, mirtsaq-anr bae ircuf danq tiq arkhof dzeur ir-awr nae pyeuflar-euq garkawv nyiq lawr. Puiq-awr muir-eu naeq-anr lawr-eu dawqpaeq dawqpur mae. Puiq-awr muir-eu naeq-anr lawr-eu dawqpaeq dawqpur heu nar uqshoe aer-eu lof-aer lawr, yawqha nuima huiq-eu arbar pyeuf-eu lawr. Smr lawr nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq mae lawr. Aqyawfmaf-anr bae bighawq bighae ir-euq laftav nar, ardanqbae yawhuiq 11 yawnyir 17 tiqkawv laer guiqlar ma. Tiq, nyiq, smr. Aqyawfmaf tiq ghaq nae ngaeq-eu dawq tiq ghaq maqghov siqnya-aer bipyeuf ir-eu gharduq, aqdui zafkhav ir-awr, aqyawfmaf-euq dawq-anr lavbanq lavbav naeqkhar-eu. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer nae tsawrhaq khoerdeuq-anr mirkhanq doeni bijawr byavjir-euq mirnae, aqyawfmaf meuq khoermeuq maqpar teq ni byaer byov-euq mae. Meuq khoermeuq-anr Baqburloq laer kur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, meuq khoermeuq lafkhoer tsawrhaqzaq deuq dawq maqngaeq cawqtaf nyani, aqyawfmaf-euq dawq-anr Sanqpaq Miqyaer lavbanq lavbav naeq-awr, aqyawfmaf-anr mirkhanq doeni bijawr byavjir-euq mae. Heu nar, tsawrhaqzaq nuima huiq-euq mirnae keuvle-euq jeq lawr. Tsawrhaqzaq nuima huiq-eu mirnae keuvle-euq jeq pyeuf nga lawr. Yawkawr kawr ir ghae ma lawr. Dzawdeuv smr lafkhoer lawr, Irsaqleqlav-euq aqpoeq aqbawr deuq, Irsaqleqlav-euq aqpoeq aqbawr deuq, ardanqbae-eu sanqbof, ardanqbae yawhuiq 1 yawnyir, ardanqbae sanqbof yawhuiq 1-anr nae yawhuiq 11-anr keuvni lawr, aryamq armyav khof aertaq ngaq gaq. Nyiq par khof-euq lafkhoer pyeuflar-euq nawq tsawrhaqzaq-euq zirgaq dzanrgaq boftaq-euq mae. Nar lawr, ardanqbae-eu yawhuiq 12-anr nae 50-anr keuvni nar, aryamq armyav khof lafkhoer-euq garkawv nga. 250 khof-eu lafkhoer pyeuflar-euq tsawrhaq-euq tsawrhuiq tsawrma oeq ghaq-euq garkawv boftaq-euq mae. Tsawrhuiq tsawrma oeq ghaq-euq garkawv-anr aqduimaf hawlar ma lawr. Ardanqbae ghaq tsawrhaq nga. Ardanqbae ghaq, Aqbyaqhaq nar aqda yawdzanr lawq, aqda yawdzanr. Miqyaer nae kurdov-euq mae laer aqduimaf bimawr naeqlaf lawq. Ardanqbae yawhuiq 12 yawnyir 1, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirkhanq, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq hawr-eu nawqda-euq nymr-anr nawr byaerdzae zaf-awr, ngar nawq-anr maeqnaeq-eu mirkhanq-anr ir-awq. Heu nar, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr bae danqbae-awr nae khaer-euq lawr. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawnyir 2-anr nae 8. Khoerngae, Saqteqpaq heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir hawr-eu aqda deuq-or, narhaq sher. Aqdui-euq aqpoeq Aqbyaqhaq, Haqlaq meuq-anr maqjawr ir-eu minav-aer, Meqsoqpoqtaqmir mirkhanq-anr jawr ngae, yawshaef khanqsaer huiq-eu Miqyaer aqyawf jawr-eu gar dovle-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq mirkhanq nawq-euq aqyuif aqnyir jawrgar nae dov ir-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq naeq-eu mirkhanq-anr oe-awq. Khoermirnae, aqyawf Kaqlaqdaer mirkhanq-anr nae dovle-awr, Haqlaq meuq-anr jawr-ir-euq mae. Aqyawf-euq aqda shirdzeur-eu nar-aq, Miqyaer aqyawf-euq khoergar nae bidov-ir-awr, nymq-mr nawmaf jawrluf-eu mirkhanq heukhanq-anr bijawr le-euq mae. Heu-aq, Miqyaer aqyawf-anr jeqbir maqbif naeq-a. Kuirzaq tiqdaq huini taef-aer khawf maqbif naeq-a. Aerkhawf, mirkhanq heukhanq aqyawf hawr-eu aqyawf nae jeuqle ovle-euq zaqdeuq uvdeuq-eu jeqbir bipyeuf ma laer, Miqyaer sarjax dzaqtaq-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq zaq maqjawr le-aq siq. Khoerngae, Miqyaer heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, khoergar jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr 400 khof byanni zaqkhav bigeuf-awr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf-anr zaqkhav bigeuf-eu mirkhanq khoerkhanq-anr ngar yarkhaq darnaeq ma. Khoernar, aqyawfmaf khoergar nae dovlar-awr, heugar ngaq-anr uqduq tanqlar taef-a. Khoernar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr bawkhov maeqdzaq yaeq-eu zanr taf-eu dawqma sarjax bif-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irtsav daefle-awr, 8 nan byanlar-euq nar, aqyawf-anr bawkhov maeqdzaq yaeqnaeq-euq mae. Irtsav-euq zaqyo Yaqkov mae. Yaqkov-euq zaqyo-aq, aqdui-euq aqpoeq 12 poeq mae. Heumirnae, dawq heu nar, Saqteqpaq nae-euq aer-euq dawq lawq, yaerbof yawoer lafkhoer Aqbyaqhaq jan-eu aqda yawdzanr-euq garkawv aqyawf sarkir kamq taq-euq lawq. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 8. Aqbyaqhaq jan-euq mirnae, Miqyaer aqyawf-anr jeqbir pyeuf-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aqyawf-anr kur ngae, aqgeu gar za ir-eu laer maqsiq nya-euq khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ir-euq mae. Heu nar, Aqbyaqhaq aqyawf da-eu, jan-eu aqda yawdzanr de, aqda yawdzanr nyiq dawq tiqdawq, Aqbyaqhaq dawqma sarjax dzaq-eu yawduq parlav baw naeq-euq mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr bae-euq dawqma sarjax yawduq parlav baw-euq ardanqbae-eu yawhuiq 2 yawnyir, yawhuiq 12 yawnyir 2. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr ngar bidzeuq bi ovle-awr, mirtsaq khoertav tsawrmyanr dov-eu tsawrjeuq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Nawr aqcawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar ngae keuvni, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr tsawrmyanr bidov ma. Dawqma sarjax-eu hmq Aqbyaq jawrgar oekeuv ngae, pyeufler-eu garma danr-eu mae lor. Pyeufler-eu garma maqdanr-a. Aqjeq mirnae laer aer-eu taf nar, Aqbyaqhaq aqyawf tsawrkhof khawvlar taq-awr nae zaq maqjawr-a laer aer-eu mae lawq. Aergar yawnyir 3 yawnyir 4-anr par haw ka-eu kar-eu. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer zaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer zaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngar guiqlanq bif ma. Aqbyaq 75 khof khawf ngae, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu lof-aer, Haqlaq meuq-anr nae aqyawf dov-ir-euq mae. Lawrtaf maeqnan cantae ghae-euq mae. Lawrtaf ghaq khawf aqyawf maeqnan cantae ghae-euq mae laer bimawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqma sarjax Aqbyaqhaq jawrgar oekeuv ngae, Aqbyaqhaq jawrgar oekeuv ngae, ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 1-anr nae 6-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr bae aqjox aernaeq nga, taqguv, ngar nawq nae jawr ma laer lawq. Ngar nawq nae jawr ma. Miqyaer-euq dawqma sarjax oekeuv ngae iqjawr uqshoe aer-eu lof-aer aqyawf arkhof khawvlar taq, zaq maqjawr-a. Zaq maqjawr-a. Miqyaer-euq dawqma sarjax aertaq lof-aer aqyawf jan-anr nae candov ghae-euq lawq. Aqyawf jan-anr nae candov ghae-euq. Aqyawf jan-anr nae candov ghae ngae iqjawr, nawq-euq or nae guiqlanq biza ma, nawq-euq zaqdeuq jeuqle ovle taef-a laer aer-euq lafkhoer nae mawrlar-eu garma maqdanr-a. Lawq, mawrlar-eu garma maqdanr-a. Mawrlar-eu garma maqdanr-eu lafkhoer nae aqjeq par pyeuflar-euq nga laer aer-euq nar, lawq, aqjeq par pyeuflar-euq nga laer aer-eu taf nar, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawqma sarjax bibyan lerni gharduq laejae-euq jeq-anr bae bimawr lar-euq mae. Laejae-euq jeq-anr bae bimawr lar-euq mae. Aqjeq janr-aq nyir deuq. Haeqgar ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 17 yawnyir 1-anr nae 27-anr larkeuv ngae iqjawr lawq, dawqma sarjax heu tiqpov par lavshuif-euq mae. Lavshuif-eu lafkhoer nae aqjeq laer aernaeq-a laer aer-eu taf nar, Aqbyaqhaq-anr bae aernaeq-euq, nawq-euq dawqma sarjax heu, nawq-euq guiqlanq heu zani, dawqma sarjax heu zani, nawq-euq o nae daefle-euq zaq maqngeur nar maqza nya laer aernaeq-a. Khoer-euq lafkhoer nae aqjeq pyeuflar-aq laer aer taf nar, aqjeq pyeuflar-aq, Saqlaer aqyawf-euq zaqkhav khaer-awr nae-euq Aqbyaqhaq nae bijawr ir mq nga laq? Khoer-aq Miqyaer-euq dawqma sarjax bibyan lar-eu gharduq aerkhawf ni maqngeur-a laer aernaeq-a. Dawqma sarjax teu nawq-euq o nae daefle-euq zaq maqngeur nar maqza nya laer. Heugar larkeuv ngae iqjawr, dawqma sarjax heu aqdir aqmar Miqyaer bif-eu jeq bibyan lar nae gharduq aqjeq bimr maq ir deuq. Aqjeq bimr maq laer aer-eu taf nar, aqduimaf zagaq luf-eu bawkhov maeqdzaq yaeq-eu lawq. Heu nar เป็นสัญลักษณ์ การเข้าสุหนัตเป็นสัญลักษณ์ของพันธสัญญา Khoerngae yamq lafkhoer, Miqyaer-euq ghaqkhaer aqjeq aernaeq-aq, nawq-euq nymr lafkhoer jawr-eu khaqdzerzaq deuq yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq zayaeq mae laer aertaq. Bawkhov maeqdzaq zayaeq mae laer aernaeq-euq lafkhoer nae, nar lawr daefle-euq zaqnanq deuq armyav nan byanlar nar zayaeq-a aernaeq-a. Siq laf yaeq laf? Siq laer tiqdeuq aer lof dur nya le. 8 nan byanlar nar zayaeq mae laer aertaq lawr, bawkhov maeqdzaq de. Teumirnae heu lafkhoer nae bimawr naeqlaf-eu lawr, bimawr naeqlaf-eu jeq Miqyaer-euq dawqma sarjax lavmar-euq garkawv, lavmar-euq garkawv nar lawr. Gar larkeuv ngae iqjawr, smq deuq tiqdeuq larkeuv ngae iqjawr, Aqbyaqhaq-awr nae Lortaf-euq garkawv le. Aqbyaqhaq-awr nae Lortaf-euq garkawv, Lortaf nar aqsurghaq jeq? Aqbyaqhaq-euq aqdur mae laer aqduimaf siqnya luf-eu mae lawr. Aqbyaqhaq ha-ir gar cantae-awr nae, Aqbyaqhaq naeq-aer-euq mrjawr-euq lafkhoer tiqpov keuvlar ngae, aqjeq-aq aqyawf-euq zaqkhav yawnyaf nyiq ghaq-euq zaqkhav cae dzaq-eu baqdanae jawrghawq-euq lawr. Jawrghawq-euq lafkhoer nae, jawrghawq-euq lafkhoer nae Aqbyaqhaq hawq ngaeqghae-awr khanqlanr-eu lafkhoer cawba-euq jeq ghawqmya pov jav-eu mae lawr. Haeq gar larkeuv ngae iqjawr, dzawdeuv oeq-anr larkeuv ngae iqjawr, aqjeq aertaq nga. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr cawba-eu laer laejae-awr, Irsaqmeqlar za-euq mae. Irsaqmeqlar za-euq mae. Uqshoe aer-euq dawq-anr bae of khof larkeuv taf nar lawr, ardanqbae yawhuiq 16 yawnyir 1-anr nae 6-eu lafkhoer bimawr naeqlaf-eu, Saqlar aqjeq aqjeq laer zaq maqjawr-eu baqdanae, Haqgar, Haqgar mae laq, Haqgaqlar laer laq, Aqbyaqhaq nae bijawr nae-euq zaq bijawr le-eu laer mr-euq mae lawr. Teu lor mr-euq baqdanae, ardanqbae ngae Saqlar aqyawf nar, nuima nuimuiq muiq-eu lafkhoer nae mr-euq nga. Aerkhawf ni aqjeq laer boftaq, yaerbof lafkhoer boftaq-eu, Haqgaqlar aqyawf aqnyir pile dzeur-eu taf nar aqjeq ghae lar aqjeq laer, aqjeq laer taq, nuima huiqlar-awr nae aqjeq par mr nga nar, heugar arbar haw ngae aqjox ghae arbar jaeq nga. Heughaq nar Saqlaer nga de, heughaq nar Haqgaqlar. Aqjeq janrnaeq nga. ท่าทีเปลี่ยนไป nuima huiqlar-awr nae-euq aqyawf-euq เจ้านาย laer nga lawr. Yaeqbawq-aer ghae naeq lawr, yaeqbawq-aer ghae naeq-eu baqdanae lawr, aqnymr pov-aq, Saqlaer ghaq keuvni, Saqlaer ghaq keuvni aqyawf aqdzer-anr aernaeq nga. Artaq saqlar ngae aqjeq pyeuflar-aq aernar, aqyawfnyaf maqzaq maqjawr nyani pyeuflar-a lawr, maqjawr nyani pyeuflar. Teumirnae heu-aq tsawrhaqzaq-euq ghaqpyawq, tsawrhaqzaq-euq ghaqpyawq nae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr maqbyan lar nya laer aqduimaf bae bimawr naeqlaf nga lawr. Nar lawr, haeqgar dzawrdeuv ngaq lafkhoer Sawrdoq meuq hawr nae Gawrmawrlav meuq lavcawv-euq lawr, ardanqbae yawhuiq 18 yawnyir, yawhuiq 18-anr nae yawhuiq 19 lafkhoer pyeuflar-euq garkawv, Lawrtaf Aqbyaqhaq nae jawrghawq ir-eu taf nar, aqgeu paw jawr ir-aq laer aertaq, yaerbof lafkhoer daega paw meuq-eu dawqpae jawr pae ir-euq mae laer aertaq. Nar meuq khoer iqbax mr-euq baqdanae Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq keuvle-euq, yarkhaq dar-eu jeq keuvle lafkhoer nae Aqbyaqhaq khoer Miqyaer-euq ghaqkhaer-anr bae tanqshar-euq mae laer bimawr naeqlaf mae. Yaerbof heu lafkhoer nae tanqshar-eu lafkhoer nae, meuq heu lafkhoer yawtsaq yawdawr tsawrhaq ardanqbae ngae armyav ghaq aer-aq, 50 ghaq jawr nar bibuq ir ma lor laer aer-eu. 50 ghaq jawr mae laf ir deuq. 50 ghaq nae armyav ghaq laer par tanqshar-aq, armyav ghaq laer arlawq lar oe nae-euq armyav ghaq povmawr-aq, ngaq ghaq taef jawr nar bibuq ir ma laf. Maqpov mawr nya lawq. Teumirnae aqsur ghaq dzeur ir-aq, Lawrtaf hawr nae-euq aqyawf-euq aqbur lawq, aqyawf poeqzaq khawf maqdzer ir-aq. Aqjeq mirnae-aq, Lawrtaf-euq nymrdanq aqyawf-euq pyurshuir myawqganq-anr ghawqshaq gaq-eu baqdanae, nar-euq haw-awr nae-euq saqdeuf hawzeur pyeuf-ir-euq mae laer bimawr naeqlaf-euq mae lawr. Khoer lafkhoer, kov, sarjax-euq zaqyo Ircav daefle-euq Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 1-anr nae 8-anr bae pyeuflar-euq garkawv, Ircav laer aer-euq nar aqjeq dawqtsuif aqjeq laer? Uir-euq laer aermawf-a le, Ircav nar lawr, Ircav nar uir-euq. Armyanr Aqbyaqhaq yawf armyanr khof byan ngae daefle nga. 100 khof lawr. Aqyawf Miqyaer-euq dawqma sarjax Aqbyaqhaq jawrgar keuvle ngae, Aqbyaqhaq armyanr khof byan jir laer hawr ngae, 75 khof. Armyanr khof dawq-awr nae-euq Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr mawr nga. 25 khof byanbyanni dawq-awr nae taef-aer Miqyaer-euq dawqma sarjax mawr-euq, Miqyaer-euq dawqma sarjax mawr-euq. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqma sarjax Aqbyaqhaq jawrgar oekeuv-awr nae, Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer-euq dawqma sarjax khoer zmqtsaf ghae-euq lawr. Nar dawqma sarjax za-euq taef-aer maqjir nga siq, aqjeq par keuvle-euq nga nymr pov-aq. Huiqdui dui-eu tsermr-euq jeq, Ardanqbae yawhuiq 22 yawnyir 1-anr nae 19 lawr. Aqjeq aernaeq-aq, uqshoe-eu khoer-euq lafkhoer nae, Ircav daefle-euq yaef nan nar bawkhov maeqdzaq zaeq-a le lawr. Ircav daefle-euq yaef nan nar bawkhov maeqdzaq yaef khoer nar Miqyaer-euq dawqma sarjax mrbyan. Huiqdui dui-eu lawqhaw jeq jeq keuvle nga, huiqdui dui-eu tsermr-eu jeq nawqli lawrnaeq laf laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr bae aernaeq-euq mae. Aqbyaqhaq-anr bae aernaeq-euq mae. Aqbyaqhaq nuima povpov lavlar maqghae-aer Miqyaer nae aer-euq lof-aer aqyawf mrcaw-awr laeqhmq-awr nae lawrnaeq-euq laer le-awr nae mr-ir-euq mae. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq aqyawf jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr nuijan-anr bae yamawr-euq mae lawr. Yawnyir 8, Aqbyaqhaq-anr Ircav lawrnaeq lar laer kaer-euq. Ardanqbae yawhuiq 22 yawnyir 1 nae 2. Aryamq tiq yamq keuvlar ngae, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer lawqhaw-euq mae. Aqbyaqhaq-or laer Miqyaer kur ngae, ngar heugar jawr ma laer Aqbyaqhaq of toq-euq mae. Aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu mirnae, nawr gaqdui dui-eu nawqli Ircav-anr sheuq-awr, Mawrliryav mirkhanq-anr ir-awq. Khoergar irkeuv nar, ngar nawq-anr gawqjawq tiqjawq-eu maeqnaeq, gawqjawq khoerjawq khoertav Ircav-euq ghawrmawr ngaq-anr lawrnaeq laf-awq laer, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-euq mae. Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-euq, aqli tiq li taef-aer jawr-eu gaqdui dui mae laer ngar siqnya ma jeq. Nawqli khoerli ngaq-anr lawrnaeq laf laer Miqyaer Aqbyaqhaq-anr bae aernaeq-a lawr. Teumirnae lawr, ghoe-eu oekeuv ngae jeq-aq, Aqbyaqhaq narhaq geuf-eu mae laer bimawr naeqlaf-euq mae lawr. Aqbyaqhaq narhaq geuf-eu Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 17-anr nae 19, yawnyir 17 lafkhoer jeq aertaq, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr tsermr haw ngae, aqyawf-euq zaqyo Ircav lawrnaeq-euq mae. Sarjax za-euq tiq ghaq, yawqha-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf lawrnaeq-eu laer ghae-euq mae. Ircav-euq garkawv Miqyaer aer-eu, Ircav o nae daefle-euq deuq-anr taef-aer nawq-euq aryoeq laer sawr ma. Nawq-euq aryoeq laer sawr ma. 19, Miqyaer tsawrhaq-anr shir-eu gar nae bi ghofdaef lar nya mae laer aqyawf noeqjir-euq mae. Yawjeq majeq dawq zmq-awr ya aer nar, aqyawf-euq zaqyo shir-eu khawf, parza khof-eu garkawv dur mae. Garkawv heukawv-anr bae oekeuv taf nar aqjeq-a laer, Aqbyaqhaq aqyawf Miqyaer-euq dawqma sarjax Miqyaer-anr bae jan zif taq-euq nga. Ardanqbae-eu tiqjeq maqjav gar nae, zaq maqjawr gar nae, aqyawf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq aerdawq-anr cantae-awr, zaqyo jawrle ghaq-awr nae aqyawf gaqdui dui zaqyo khawf, Miqyaer aqyawf-anr bae dawq-eu dawq oekeuv ngae, aqjeq laer bimawr naeqlaf nga nyir deuq. Aqbyaqhaq par jan, Aqbyaqhaq janduq dzaeq-eu nga. Par lawrnaeq-eu khawf Miqyaer maqjanr nya-eu jeq maqjav. Heqbyaer sanqbof lafkhoer nae aqduimaf par toeqmaeq naeqlaf. Ngar par lawrnaeq nmr khawf Miqyaer aqyawf aqjeq-a haeq-aer bimawr naeqlaf-eu, parbi ghofdaef lar nya mae laer aqyawf teu tiq-anr keuv aqyawf jan nga. Miqyaer maqmr nya jeq maqjav laer aqyawf jan zif-awr nae cantae-euq jeq pyeuf-eu nga. Cantae-euq jeq pyeuf-eu nga. Teumirnae irdov jan-eu jeq-anr bae aqduimaf-anr bae teulof ciqtanq ciqtuv lar nar, aqduimaf jan zif nya ma lor laer aqduimaf-anr khawf bi dzawgeuf naeqlaf-eu jeq pyeuf nga lawr. Tser, Aqbyaqhaq zaqyo tiq ghaq taef-aer khawf maqlawr peuq-aer maqghae-euq mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr yawrzaq zanqnaeq-euq mae. Heulof-aer durni, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur bishir danle-euq mae. Heu-anr Aqbyaqhaq mawr-euq mae lawq. Heu-anr Aqbyaqhaq mawr-euq mae. Aqbyaqhaq aqyawf mawr nae, aqyawf mawr dzeur taq-euq nar lawr, aqduimaf 11, Aqbyaqhaq shir-euq, Aqbyaqhaq shir-euq garkawv nar, ardanqbae-euq yawhuiq 25 heudeuq-anr bae 1-anr nae 11-anr keuvni lawq, 1-anr nae 11-anr keuvni-euq Aqbyaqhaq-euq garkawv bofanr taq-euq mae lawq. Aqbyaqhaq-euq garkawv bofanr taq lafkhoer nae, Aqbyaqhaq aqyawf 175 khof khawvlar ngae shir-euq mae lawq. 175 khof khawvlar ngae shir-euq mae. Aqduimaf nyiq ghaq tiq ghaq-anr bae par-awr lar ma nymr pov lawq. Nyiq ghaq tiq ghaq nar aqsurghaq, Irtsav, sarjax-euq zaqyo, sarjax-euq zaqyo. Aqbyaqhaq-euq dawqma sarjax aershuif-euq, ardanqbae yawhuiq 17 yawnyir 19 tiqkawv lof guiqlar ma. Aerkhawf, Miqyaer aer-eu, Nawr tsovlof-aer taq-aer, nawq-euq nymrdanq saflar aqli tiq li tsiq-awr, aqli khoerli-anr Irtsav laer nawr yamyanr naeq taef-a. Aqyawf-anr maqaer, aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maqaer, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu sarjax ngar dzaq ma. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu sarjax ngar dzaq ma. Ardanqbae yawnyir 16 yawnyir 2-anr nae oe. Sanqpaq Miqyaer Irtsav jawrgar oe-awr aer-eu, Irjirtuv mirkhanq-anr taq-ir. Mirkhanq heukhanq lafkhoer ngar nawq-anr karbi jawr-euq tsanr-anr jawr-awq. Nawr heugar jawr nar, nawq naeq-aer ngar jawr-awr, nawq-anr ngar guiqlanq bifnaeq ma. Mirkhanq heukhanq khanqlan ni nawr hawr-eu nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr ngar bif ma. Nawqda Aqbyaqhaq naeq-aer ngaq nae dzaqtaq-euq sarjax-anr ngar mrbyan ma. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr mq khoertav tsaeq-eu aqguir deuq lof-aer bijeuq bi ov le-awr, mirkhanq heukhanq khanqlan ni aqyawfmaf-anr ngar bif ma. Nawq-euq zaq nawq-euq uvdeuq-anr ngar guiqlanq bifnaeq-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr khawf bifnaeq laf laer tsawrjeuq dawqtawvluf ngaq-anr shar taef-a lawq. Ngaq-anr shar taef-a. Teumirnae irdov haigar, dawqma sarjax heu hmq lawq, dawqma sarjax heu hmq Aqbyaqhaq-anr aernaeq-euq lof-aer iqnan, Irtsav-anr keuvni aqyawf tiqdawq Miqyaer dawqma sarjax heu paraer marnaeq-euq mae. Paraer marnaeq-eu lafkhoer nae parduq dzaeqlar-euq mae lawq. Nar lawr haigar, oekeuv ngae jawr Irtsav-euq ov nae daefle-euq zaqyo, zaqdzmq nyiq ghaq, Yaqkov hawr-eu Ershawr. Ardanqbae yawhuiq 25 yawnyir 20-anr nae 34 lafkhoer, heu nyiq maernmr shaevdzeuf jawqghaer khawf beugar-euq mae. Shaevdzeuf jawqghaer khawf beugar-eu mae. Yaqkov ghaq nar aqjox aqyawf-euq muiqjeq nar aqjeq nga laer aertaq nar, aqyawf nar khanqhaw yawdzer nga lawq. Khanqhaw yawdzer uqtaf, aqyawf Miqyaer nae dawqma sarjax bifnaeq-eu jeq-anr bae zifdan ni nyaeftaeq taq-awr lawq. Aqyawf nar ciqcurni ghae-eu tiq ghaq pyeuf nga. Nar aqyawf nar saeqghawv-anr taef jawr mae laer aertaq-euq mae. Nar lawr, Ershawr ghaq aqjox ghae nga. Aqyawf ghaq ghaqkhav lov ni lawq, shaqbeu yawnya lawq, shaqbeu shaqtae yawnya. Aqyawf aqda aqyawf-anr bae zawr-aer gaq laer aqduimaf-anr bae bimawr naeqlaf-eu mae. Aqyawfnyaf maernmr yawmuiq dzerdzaq-anr jav nar, maqmuiq dzerdzaq khawf jav-eu mae. Aqjeq nga, Yaqkov-euq maqmuiq jeq aqjeq nga. Lawq, lov-anr lawq, jaqmyawf. Aqyawf daefle ngae khawf aqjox ghae nae daefle aqjeq laer, Ershawr-euq kuirnuiv-anr bae nyaeftaeq-awr daefle-euq mae laer bimawr naeqlaf-euq mae lawq. Nar lawr, aqjeq nga, nuinoeq, yawkhav sharnoeq-eu lawq. Yawkhav sharnoeq-awr nae-euq maeqjuir juir-eu nuima anr nga lawq, maeqjuir juir-eu nuima anr nga. Nar lawr, Ershawr ghaq aqjox ghae nga. Ershawr ghaq nar, aqyawf myavhaw khanqhaw maqdzer-a nar lawr, aqyawf yawqhar yawqha maquvlanr nya de, yawqhar yawqha maquvlanr nya-eu taef-aer maqngeur aqjeq-a. Aqyawf-euq zaqyo aqyuif-eu aryar-anr bae maqtaq poeq-aq. Teumirnae aqyawf-euq aqnyir nae-euq maershuir bishuir geuf-eu mae. Aqyawf-euq guiqlanq khoer maershuir shuir geuf ngae iqjawr, aqyawf ngoer ngoer shaq-eu khawf maqza khof nya. Aqjeq mirnae-aq, aqyawf ardanq bae ngae nae maqgaq shaq-awr maqlavsav-euq mirnae, lawq, maqgaq shaq-awr maqlavsav-euq mirnae. Teumirnae iqdov lawq, aqduimaf-euq daefzir-anr bae oekeuv ngae iqjawr, aqduimaf jir ni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bae gaqshaq-awr lavsav-eu jeq za anr nga laer bimawr naeqlaf, toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nga lawq. Gaqshaq-awr lavsav-eu jeq za anr nga laer. Yaerbof yawoer-anr canhaw-eu artiv-anr oekeuv ngae jawr, aqduimaf nymrpov haegar, Aqbyaqhaq Irtsav-euq garkawv-anr bae oekeuv taq-euq mae lawr. De nyataf pov nar, de nyataf pov nar aqduimaf gar nae parhaw tsaf ghae ma lawr. Parhaw tsaf ghae lafkhoer nae, yaerbof yawoer-euq lafkhoer Miqyaer nae sheuqghae-euq aqjox-aer sheuqghae-awr nae, aqjox ngaeqghae-awr aqjox guiqlanq bif-euq nga laer aqduimaf-anr bae bisiq duq naeqlaf-awr nae, aqduimaf-anr bae bimawr duq naeqlaf-eu laftav-anr nae lawr, aqduimaf hawkar ghae ma. Teumirnae iqnan aryamq nar lawr, arcuiv cuiv oeqpeu jav nga siq lawr, tov khawfni jeqhu bi naq ma lawr, jeqhu bi naq de. Ok, tiqkawv lof geuf yawf kar-eu aqduimaf guiqlanq shar ma. Tiqkawv lof guiqlanq shar kar-eu lawr, jawrgar nar ciqcur jawr lafkhoer, baoq huiqdui dui-eu ngamaf-euq Sanqpaq ngamaf Miqyaer-or, guiqlanq duidui mir-a. Nawq-euq guiqlanq yawdzanr ngamaf yawqghaq navluf khoertav oekeuv taq-awr nae, ngamaf khoer paw ma paw nae uiqlar taq-euq heu, nawq-euq yaerdawq yaerbof dzaw-eu laer uiqlar taq ngae jawr, Miqyaer nawr yawqghaq navluf-eu nuima-anr bae mawrnya-eu mae. Aqyawfmaf yawqghaq navluf nawq-anr gaq-awr nae, nawq-euq dawqkawq siqnya mawf-eu baqdanae, yawqha-euq mrjeq sharkawv myawf mr yar ngaeq taq yaf-awr, yawqha-euq nymr tsawrjir taq yaf-awr, iqnan heugar jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav tiqghaq tirghaq loq-eu jeq maqdur ler-awr, tiqghaq tirghaq shaq-eu jeq maqdur ler-a. Aerkhawf ni nawr yawqjeq navluf-anr bae siqnya mawrnya-eu ghaq Miqyaer-or, aqyawf ghaq aqyawf-anr bae nawr siqduq taq-awr, aqyawf ghaq aqyawf-anr bae nawr tsaqtsov taq-awr nae, aqyawf ghaq aqyawf loq-eu jeq-anr bae Miqyaer-or, nawr guiqlanq bif-awr ngaeqghae naeqlaf siq laer nawq tanqshar nawq-anr anaeq ma Miqyaer-or de. Zaqdzaw siq-awr zaqsiq nya-euq lof-aer, yawqha-euq daefzir-anr bae gardanr tsoeq-awr, yawqha-euq zawqjir-anr gardanr tsoeq-awr, yawqha-euq Kalizaq armur-anr gardanr tsoeq-awr, yawqha-euq pu dae-eu gharduq gardanr tsoeq-awr guiqlanq pyeuf nyani, yawqghaq navluf-anr bae sheuqghae cawba naeqlawr laer nawq tanqshar nawq-anr anaeq ma de. Iqnan taef maqngeur, tiqghaq navnav-euq shiqshaq ghawrmawr ghaqbaq ghaqbyaev bi-awr nae, narluf gawrluf nar khawf Miqyaer-or, nawr toeqciv lavsav naeq-awr nae, aqyawfmaf nuighaq nuima-anr bae ghaqlanq naeqlawq siq laer nawq tanqshar nawq-anr anaeq le. Jeq paw le-eu laftav, nawq-euq dawqkawq dzaw siq-eu lof-aer, nawq-euq dawqkawq-anr bae dawqpae taq-awr sarjax zif-eu lafkhoer, ngaeq dzaeq ngaeq dzaeq-aer huiqlar manrlar-awr nae, aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni nawr sheuqghae cawba naeqlaf. Guiqlanq duidui ma laer maqtsaev-ir guiqlanq yawdzanr biflaf-eu Zaqmar Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq.